Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz yiem mbuo naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac ziex deix fin-saeng mbuo, maaih i dauh fin-saeng caux mbuo yiem naaiv hnangv, maaih dauh aengx mingh haaix ndau yiem fai nor, tov meih mbuox deix mbuo laaix. Zorqv yie oc, zorqv yie ga'kaeqv oc, yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun taux yie bun fin-saeng, zanc fin-saeng zorqv yie oc, fin-saeng aac. Baengh orn, baengh orn, mienh muoz baengh orn, fin-saeng mbuo. A'hneiv nyei aengx. Buatc ndongc wuov laaix, da'fih fin-saeng zueiz duqv go haic, bun mienh ba'laqc yuqv haic fai nor, zueiz duqv nzengc go laaix, zueiz fatv deix maaih fin-saeng. Naaiv mienh mbuo a'hneiv aengx zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. A'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic, liuz laengz jienv nyei buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou, mv baac ih muonz maaih biei dauh hnangv oc, weic zuqc Guo Liem fin-saeng oc, ih ndorm cuotv jauv nziouv nyei kapv cie mingh ndiev Portland, Portland jiu-baang weic mingh wuov Longh Saan Gorx nyei yinh orqc, weic zuqc dongh mbuo duqv zipv fienx wuov Longh Saan Gorx ninh duqv nzuonx seix mingh hnangv naaiv nor. Guo Liem fin-saeng mbuo se cuotv jauv orqc, cuotv jauv mingh wuov ndiev Portland mingh wuov yinh weic orn hnyouv taux Longh Cing Gorx mbuo aengx caux jienv naaiv Longh Saan Gorx mbuo nyei hmuangv doic orqc. Hnangv naaiv nor naaiv se jiu tong bun mbuo mienh muoz duqv hiuv deix. Laih dangv mbuo manc-manc aengx juangc jienv daux gaux weic naaiv deix hoc dauh hnangv nor. Mienh muoz fih hnangv nyei aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv faam hlaax oc, 3 hlaax saeng-7, 2025, mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou, zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh. Mienh muoz mbuo bieqc daaih orqc, mv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm dorngx, yiem naaiv norm ziangh hoc, tov bun mbuo oc yietc zungv orqc chia sẻ zatv fungx bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv hoqc Ging-Sou oc ga'kaeqv. Zeiz nyei oc, ndongc wuov mbuo Janx-Taiv waac naaiv heuc tengx jienv, mv zeiz Janx-Taiv waac naaiv benx Janx nyei yinh waac heuc tengx jienv share orqc, tengx jienv share fai tengx jienv fungx bun diex dauh oc, bun ninh mbuo yaac duqv muangx Tin-Hungh nyei waac, njaaux Ging-Sou nyei jauv-louc hnangv laaix gorngv zuqc yietv zuqc nyeic njaaux yiem jienv loz Ging-Sou, yie mbuo bieqc mv gaengh taux siang Ging-Sou mv baac taux naaiv mbaih jienv daaih, tov Tin-Hungh tengx jienv orqc. Liuz nor longx haic nor, benx ziangh hoc longx nyei orqc. Ndongc wuov mv daan mbuo ganh buatc hnangv, hungh hec gorx laah, hungh hec gorx zorqv norm naaiv điện thoại daaih koi daaih hitv jienv naaiv liuz yietv zatv fungx fungx bun mbuo njaaux doic hnangv. Hungh hec gorx mv baac dangh ninh mbuo yietv duqv muangx, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei, muangx Tin-Hungh nyei waac. Baac mv duqv ninh mbuo muangx deix nyungc, ndongc wuov Janx lo haaix, zoux pli pa'laaix lo haaix orqc, se gorngv longx nyei jauv ninh mbuo mv gorngv, mv baac nzunc baav naaic la'guaih la'guaih fangx laaix hnangv ga'naaiv, hnangv ninh mbuo fungx Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo, ninh mbuo yietv taux ninh mbuo zatv jienv ninh mbuo muangx dangh, yaac longx haic, za'gengh longx haic, benx yietc norm zingh nyeic nor, meih mbuo zoux duqv nyei oc, mienh muoz, mbuo haih zoux duqv nyei, hungh hec gorx. Naaiv mienh muoz oc, a'hneiv haic dongh mbuo yietc zungv dauh dauh duqv haiz fienx, duqv buangh, duqv mienh ziex dauh jiu tong daaih gorngv, o, laengz zingh haic Tin-Hungh, laengz zingh haic dienx taaih oc. Dienx taaih za'gengh orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv camv haic. Mbuo ga'kaeqv ziex nzunc mbuo mv duqv caux ninh mbuo jiu tong fai mbuo mv hiuv mbuo haiz zoux nyei ei, mbuo zoux mingh duqv 4 hnyangx jiex, 4 hnyangx bieqc 5 hnyangx aqv. Ei, mienh mv nangc muangx fai tengx duqv mienh nyei fai lorqc, maaih mienh muangx nyei fai lorqc, mv baac dongh mbuo duqv buangh mienh muoz, mienh muoz ziex dauh heuc daaih gorngv, o, ninh mbuo gengh zimh jienv orqc, dienx taaih, Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv orn duqv ninh mbuo hnyouv, tengx duqv ninh mbuo, ceix ninh mbuo sienx fim, benx hnyouv qaqv bun ninh mbuo camv haic ga'kaeqv, ninh mbuo jiu tong bieqc daaih hnangv naaiv nor orqc. Laengz zingh, laengz zingh ga'kaeqv. Laah gorngv taux 5 hnyangx, 4 hnyangx nyei dorngx nor se yiem naaiv Facebook hnangv. Ndaangc naaic nor, buangv 30 hnyangx aqv orqc, 30 hnyangx ih hnyangx naaiv. Hnangv ndau wuov jiex daaih wuov norm, jiex daaih wuov norm leiz-baaix lorqc, taux wuov norm leiz-baaix janx nyei saeng-hmz naaiv, ndau wuov liuz orqc, caux jienv ndau wuov muangx, caux jienv ndau wuov cing, ninh mbuo i buo dauh fin-saeng sieqv, fin-saeng sieqv ninh mbuo heuc dauh ndau wuov Janx-dorc, Janx-dorc heuc Georgina nor wuov, ninh yaac daaih gorngv taux deix ndau wuov buangv 30 hnyangx nyei mv dien liuz jiez gorn weic zuqc taux saeng-hmz naaiv, taux saeng-hmz jiex daaih wuov norm leiz-baaix faam naaiv lorqc, nor mbuo mienh dienx taaih buangv 30 hnyangx wuov norm hnoi nyei, benx da'yietv, benx da'yietv nzunc ndau wuov dienx taaih nyei waac cuotv naaiv dienx taaih, mbuo mienh dienx taaih. Nor haiz gorngv aqv liuz ninh duqv haiz ninh nyei waac cuotv dienx taaih da'yietv nzunc naaic gengh se haiz gueic jienv haih nyiemv nyei nor, gengh haih longc hnyouv haic. Nor se yie naaic jiez gorn taux ih zanc nor se buangv 30 hnyangx dongh naaiv norm hlaax, dongh mbuo faam hlaax norm hlaax naaiv. Se gorngv mv lauh loh laah, mv lauh oc, mv lauh taux ndau wuov mbuo Taiv deic nyei domh zuangx wuic caux jienv Laauh Guoqv caux jienv Taiv deic oc, mbuo gapv jienv koi nor mbuo domh zuangx wuic youz jiex nor mbuo domh zuangx dorngx nyei, maiv janv saengv, maiv janv nquenc zingh haiv saengv. Liuz nor mbuo yaac yiem naaic yaac zoux norm leiz-baaix laengz zingh Tin-Hungh, dongh dienx taaih buangv 30 hnyangx, Tin-Hungh dorh jienv daaih buangv 30 hnyangx, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Norm wuic naaiv aav lamh taux loh, mienh muoz mbenc jienv oc. อาจารย์สนั่น fai ndau wuov mienh mbuo hingh naaiv la'guaih San Cing, San Cing Saeng, ninh zungv bungx fangx haaix cuotv mbuox mienh, mbuox mienh camv nyei. Aav lamh taux ziangh hoc aqv, tengx jienv, mbenc jienv daux gaux weic jienv, mbenc jienv hnyouv daaih naaiv norm wuic. Nor mienh muoz bangc naaiv norm qangx cingv mbuo oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoc mv gunv yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv fai yiem Meiv Guoqv, meih mbuo haih maaih qangx daaih yiem naaiv domh zuangx wuic oc, yiem naaiv Taiv deic se 5 hlaax 26, 27, 28 oc. 5 hlaax 26, 27, 28 yiem naaiv Taiv deic mbenc hnyangx-hnyangx nyei wuic. Lengc jeiv nyei hnyangx nyei hoc dauh se longx haic oc, gorngv taux gorngv souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv nor. Naaiv lengc jeiv nyei ih hnyangx nyei wuic yaac maaih camv dauh fin-saeng duqv daaih caux jienv zunh doz yiem naaiv. Maaih Yiem Fuqv fin-saeng, maaih Zanc Fin fin-saeng, maaih Wuonh Zoux fin-saeng yaac duqv daaih tengx jienv liuz aengx caux jienv Ceix Fei fin-saeng yiem Laauv deic oc. Liuz yiem naaiv gu'nyuoz hnangv jangx gorngv nor mbuo yaac bangc naaiv norm wuic gu'nyuoz mbuo longc yietc norm qangx duqv zoux leiz-baaix liuz duqv laengz zingh Tin-Hungh weic dienx taaih duqv bungx cuotv 30 hnyangx, buangv 30 hnyangx liuz mbuo oix juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv nor. Tov cingv tov guin, mbuo heuc guaan, tov cingv tov guaan mbuo oc, zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoc daaih camv-camv nyei oc, daaih caux jienv bieqc camv-camv nyei liuz duqv daaih juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh buangh doic. Liuz yiem naaiv hnamv daaih mbuo haih hiuv duqv gorngv, o, dienx taaih hnangv haaix nor jiez gorn, liuz haaix dauh benx jiez gorn nyei mienh, liuz jiez gorn taux yietc kang yietc kang hnangv haaix nor jiez gorn. Hnangv jangx gorngv nor, dienx taaih naaic bungx cuotv yiem dongh mbuo muangx oc, wuov ndaaih wuov se lauh ndaauv, mbuo mv buatc hmien, mv baac dongh mbuo duqv cuotv daaih buatc hmien nyei se yiem 4 hnyangx, 5 hnyangx nyei naaiv deix dorngx hnangv. Hnangv naaiv nor se benx ziex nyungc nyei dongh mbuo aengx duqv hnangv nor hoqc hiuv jienv mingh yaac duqv buangh doic oc. Yiem naaiv dienx taaih liuz mv nzunc mbuo yaac duqv maaih qangx duqv jiu tong camv jienv mingh nor mbuo hiuv duqv gorngv, o, mienh muoz muangx dienx taaih camv zoqc ndongc haaix. Naaiv se benx longx haic nyei qangx bun taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Naaiv norm qangx oc, bun qangx fin-saeng mbuo gorngv deix waac buangh deix mienh muoz ndaangc oc. Yaac fuqv fin-saeng aac, ih hnoi buatc lunx nzengc niaa. Oc, gapv siang-mba'biei, biei nangv daaih bun ninh lunx deix nor, ba'laqc gox haic nor, mv baac gorngv mbuo buatc lunx naaiv se daaih longx nor maah. A'hneiv haih duqv da'nqaang daaih buangh mienh muoz oc. Nduov wuov jiex daaih ih jiex haiz naaiv jangx lauh deix dien nor, nduov wuov doix jienv maaih wuov mienh muoz nzuonx seix orqc, fin-saeng Zanh Mengh yaac duqv leih mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem. Aengx maaih dauh gorx-youz nor, kuv jangx liuc leiz ninh nyei sei baac liuz maaih dauh youz nor, nduov wuov benx jiu-baang mienh aengx duqv nzuonx seix mingh borqv jienv duqv liuc leiz jiex daaih wuov norm wuov leiz-baaix hmz aengx caux leiz-baaix luoqc dorh ninh nyei sei mingh biopv liuz aengx nduov wuov aengx duqv haiz taux wuov Portland nyei mienh muoz, nduov wuov mv duqv nzuonx mv baac benx nduov wuov Longx Sing fin-saeng nyei gorx orqc, ninh benx dauh domh mienh yiem mbuo jiu-baang gengh ziepc zuoqv nyei liuc leiz jiu-baang nyei zinh nyaanh, liuc leiz nduov wuov ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, benx yietc dauh nduov wuov yie mbuo bangc duqv zuqc haic, benx domh mienh nduov wuov hnamv Tin-Hungh, aengx duqv leih yie mbuo mingh norm leiz-baaix. Jiex daaih i buo norm leiz-baaix se kungx haiz mv deix jauv hnangv. Mv baac yiem Tin-Hungh nza'hmien nor mbuo hiuv duqv ninh mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem orqc, duqv hitv kuonx, duqv nduov dingh njiec fu-sux nyei gong, benx hitv kuonx nduov wuov caux Tin-Hungh yietc liuz hitv kuonx wuov. Mbuo yaac nduov wuov bungx hnyouv bun ninh mbuo haih duqv mingh hitv kuonx caux Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx da'nqaang nzuonx daaih caux mbuo aengx hoqc Ging-Sou ih muonz oc. Taux ziex Tin-Hungh. Laaix nduov wuov, hiuv duqv nduov wuov fin-saeng maa buatc nduov wuov video liuz haav bung nor jiez sin daaih buatc nor, jangx duqv zieqv duqv zieqv mv duqv mbe lo ih muonz aqv. Ninh buatc ndaangc aqv, buatc duqv ih hnoi lorqc. Yie mbuo hnoi hnoi jiu tong, yie mbuo hnoi hnoi jiu tong gorngv waac nyei, Messenger. Yie laaic duqv yie buatc naaiv haaix jangx zieqv mv duqv. Za'gengh fin-saeng aac, jiu tong gorngv waac buangh deix mienh muoz. A'hneiv nyei, zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz. Laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih, mbuo se maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, mbuo duqv taux taux ih hnoi, mbuo duqv daaux nqaang nzuonx mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz oc. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh Janx fin-saeng fih hnangv nyei aengx duqv nzuonx daaih waac buangh doic buangh mienh muoz ih naaiv duqv aengx juangc jienv oc taanx Ging-Sou yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mienh muoz, norm ziangh hoc ndaangc mbuo oix juangc jienv wuov hoqc Ging-Sou mingh, gauh kaav nzung naaic dangh mbuo nqa'haav fai haaix norm ziangh hoc ndaangc, daaih ih norm ziangh hoc mbuo bungx ndaangc aqv, mbuo bungx ndaangc aqv. Laaix buatc Janx fin-saeng gorngv waac hnangv haaix, naaic gaax fin-saeng nyanc hnaangx fai hiuv sie fai laaix gorngv waac ndongc naaiv hnangv nyei. Nyanc camv haic, nyanc liuz lungx daaih kouv gorngv duqv waac camv. Nyanc beuv gorngv duqv ndaauv, muonz jiu-baang doic heuc mingh, mingh aqv. Jiu-baang doic Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang doic zoux duqv maaih fungx-zuoqc maaih siou-sengh, mbenc nyanc hopv kuv nyei, heuc mbuo hmuangv doic mingh caux jienv mbuo nyanc se beuv nyei. Liuz mv baac buatc wuov yiem wuov fin-saeng die jauv mba'biei nangv, daaih hnangv daaih nyei se jauv zuqc hnangv fin-saeng die laaic jauv nangv nyei saah. Se gaax aeqv, se gaax. Gorngv buatc yaac jauv nangv nyei gauh longx deix mv zeiz oc. Fin-saeng die jauv nangv yie dauh nzunc, yie se dauh nzunc buatc oc. Fin-saeng die nyei mba'biei haaix zanc yaac ndaauv deix nyei daaih duqv 20 lengh hnyangx mv baac mv nzunc se buatc mba'biei nangv. Mv dauh nduov japv mba'biei zaangc ninh gorngv nyei nqorngv njang nor zuqc japv nangv deix puix nor, baac ninh zuqc duqv longx nyei. Laaix hnangv nor ninh gorngv cuotv dien ndau wuov Janx fin-saeng ninh gorngv maaih deix dungz zuoqc cuotv daaih ninh hiuv deix dungz zuoqc lorqc. Zuqc cuotv deix fin-saeng, fin-saeng maiv gorngv waac. Mv hiuv duqv gorngv hnyouv sie fai zung fai norm nzunc mbuo bieqc hnyouv hiuv gorngv zoux hnyouv gorngv waac duqv camv se zung ga'sie zung zietc haic hnangv naaiv nor. Hnangv ih ganh baac ih hnoi se laengz zingh Tin-Hungh yiem jiex norm luqv oc, norm luqv laangz, norm luqv jiu-baang oc, dorh en ninh yaac heuc jiu-baang doic yaac daix yietc dauh dungz daaih hlo nyei liuz heuc yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic faix mingh caux jienv oc mbenc nyanc mbenc hopv oc, gengh zung nzengc oc, ih hitv baac zung zietc nzengc oc. Naaiv se laengz zingh haic, laengz zingh haic Tin-Hungh, laengz zingh jiu-baang doic oc, ziex dauh jiu-baang doic oc, maaih hnyouv hnamv taux fin-saeng yaac aengx maaih nyanc maaih hopv yaac jangx taux fin-saeng oc. Nor ga'kengx hnangv norm ziangh hoc mbuo muangx diuh haaix nyungc nzung nor ga'kengx. Laaix naaiv ndau wuov dienx taaih nyei nzung oc. Gorngv taux dienx taaih buangv 30 hnyangx nyei nzung nor, yie mbuo a'hmuangx kouv loqc hoqc, da'yietv nzunc hoqc oc, taux yie mbuo jiu-baang doic naaiv zingh maaiz jiu-baang mienh muoz doic, heuc ninh mbuo daaih caux jienv hoqc nor. A'hmuangx ninh mbuo hoqc nor, yie za'naaic zorqv ndau nyei ndau điện thoại daaih nqaapv norm video liuz nor, ninh nor fungx faaux naaiv nor. Mv zeiz gorngv mbuo dienx taaih nzung naaic zuov jienv taux wuov norm hnoi koi nor, taux norm hnoi mbuo caux jienv hoqc mv zeiz. Naaiv se qiex nor mv nangc yaauc lorqc, qiex mv yaauc, mv baac nzox ninh mbuo manc-manc zoux. Naaiv yie mbuo zoux daaih hnangv wuov zeiz yie fungx bieqc wuov ndau wuov YouTube mi'aqv. Se gorngv dauh baav mienh nor zungv buatc norm beiv oc ndau wuov. Liuz nor yie mbuo aengx bun naaiv dienx taaih bun mbuo tengx jienv baaux, tengx jienv hoqc, 30 hnyangx ndau wuov dienx taaih nyei nzung duqv mbenc daaih. Mv diuh nzung gorngv nor se laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh yie wuov Ziouv Yesu, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec taux mbuo nyei Iu-Mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh nyei kuv fienx njiec taux mienh mbu'ndongx se yiem dienx taaih daaih. Liuz nor mv zeiz gorngv buangh 30 hnyangx nor horpc zuqc dingh njiec. Nor mbuo zuqc borqv jienv tengx jienv, tov Tin-Hungh yaac tengx jienv mbuo, mbuo yaac laanh laanh caux laanh zuqc tengx jienv borqv jienv zunh kuv fienx taux Ziouv Yesu nzuonx da'nyeic nzunc nyei. Nor norm eix leiz lorqc, gorngv taux norm eix leiz. Nor mbuo se muangx gouv oc. Naaiv se yie mbuo la'guaih baaux liuz nor, nqaapv jienv bungx cuotv daaih. Mv gaengh duqv bieqc ndau wuov siou waac dorngx zorc waac yaauc nor mv gaengh duqv zoux. Hnangv naaiv laah, mbuo se muangx gaax maah. Muangx gaax. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh. Ziouv Tin-Hungh, dongh meih hnamv maiv, duqv benx yie ninh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz ganh sienx ninh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zungv kuv fienx Ziouv gengh gorngv haic. Oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, ziouc ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong, yietc dingc hnyouv longc jienv ninh dingc haaix nyei gong, bun jienv hnyouv yaac sienx taux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv jangx jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun jangx jienv mingh, taux Ziouv Yesu nzuonx daaih. Se Ziouv Tin-Hungh, dongh meih hnamv maiv, dongh benx yie dingc tengx yie souv duqv wuonv. Laengz ganh jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zungv kuv fienx Ziouv gengh gorngv haic. Se Ziouv Tin-Hungh, dongh meih hnamv maiv, dongh benx yie dingc tengx yie souv duqv wuonv. Laengz ganh jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zungv kuv fienx Ziouv gengh gorngv haic. Laengz zungv kuv fienx Ziouv gengh gorngv haic. Nor waac, mv diuh nzung nor zungv, yie mbuo zungv baaux mv gengh jauh, joux baaux waac naaiv haih hoqc jienv nyei, baaux mv gengh jauh la'haaix, mv baac se qiex nor oix bungx cuotv daaih bun mbuo muangx liuz yie naaiv caux jienv hoqc, mv diuh nzung mbuo caux jienv hoqc, yie hnamv daaih maaih ziangh hoc mbuo caux jienv baaux yiem mbuo nyei wuic, caux jienv baaux yiem mbuo zoux leiz-baaix buangv 30 hnyangx, dienx taaih buangv 30 hnyangx nyei leiz-baaix. Liuz nor gorngv yiem naaiv Taiv deic, yiem Meiv Guoqv fai haih yiem Janx-Zei deic-bung yaac fih hnangv nyei. Nor waac mbuo haih juangc jienv baaux diuh nzung tengx jienv hoqc oc. Liuz nor yietv mbenc daaih norm daaih bun mbuo juangc jienv tengx jienv hoqc, tengx jienv baaux. Se gorngv haaix dauh mv duqv buatc, hnangv mangc mv buatc nzaangc fai mv maaih mbuo heuc nzungh orv fai nzungh sou wuov nor, bieqc wuov YouTube dienx taaih wuov oc, yie hietv jienv wuov ziangh mbaih nyei wuov, bietv bieqc taux wuov nor buatc mv deix nzaangc, liuz wuov maaih nyei oc aqv. Yietv zoux cuotv daaih, duqv cuotv daaih nor, oix fungx camv-camv nyei bun mienh hoqc hiuv, hoqc hiuv, hoqc hiuv, hoqc tengx jienv baaux. Yiem wuov YouTube se daaih ni, Iu-Mienh dienx taaih naaiv fai gorqv-kaeqv? Iu-Mienh dienx taaih wuov oc, Iu-Mienh dienx taaih. Yie wuov Iu-Mienh dienx taaih nor, yie wuov Facebook nor, yie wuov YouTube nor buatc aqv. Yie wuov nyei, se gorngv bieqc taux nyei laah, bieqc taux nyei Facebook wuov yie hietv jienv wuov nyei, yietv zatv wuov nor bieqc taux wuov YouTube wuov nor zatv ga'ndiev, YouTube nyei wuov nzung ga'ndiev nor buatc deix nzung nyei ga'ndiev mbaih mbaih ga'ndiev aqv. Se jiu tong bun mienh muoz duqv hiuv liuz duqv mingh zimh mingh lorz liuz muangx hoqc taux, taux hnangv nor hoqc taux wuov baaux duqv liouc nyei liuz, taux wuov wuic mbuo yietc zungv dorh daaih baaux ceng Tin-Hungh yaac jangx taux orqc 30 hnyangx dienx taaih duqv buangv orqc, hnangv naaiv 30 hnyangx hoc. Hnangv naaiv nor ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, yiem naaiv norm leiz-baaix hmz lungh muonz zanc orqc, gorngv taux ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux E^li^jaa orqc tengx auv-guaav jomc aengx tengx Su^nem nyei m'sieqv dorn. Hnangv nor mbuo daux gaux, longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic i ziex norm hoc-dauh. Yiem fuqv fin-saeng aac, ih muonz yiem fuqv fin-saeng njaaux Ging-Sou mv baac aengx tov fin-saeng aengx daux gaux weic caux jienv weic zuqc fin-saeng hiuv duqv naaiv deix mienh longx. Se da'yietv dongh hnamv daaih dongh wuov jangx fin-saeng gorngv nor, fih hnangv nyei mbuo yaac mv la'kuqv oc, jangx taux wuov Zanc Mingh fin-saeng nyei yinh orqc duqv jiex daaih se mv gunv yietc norm lengh baaix lengh jiex daaih, mv baac fin-saeng duqv tengx jienv yiem naaic yinh, yiem naaic wuic nor, tov fin-saeng dangh mangc gaax ndaangc oix daux gaux, oix taan deix hnyungv orqc, taux gorngv taux Za'mengh fin-saeng nyei wuic, Za'mengh fin-saeng dongh nzuonx seix nyei yinh orqc. Hnangv naaiv nor caux jienv da'nyeic dauh se Longc Saan gorx oc. Longc Saan gorx se Longc Cing fin-saeng nyei gorx orqc, dongh fih hnangv nyei liemh zeih orqc, wuov nzuonx seix mingh fih hnangv nyei orqc. Ih zanc naaiv deix i ziex hnoi ninh mbuo se yietc zungv gaengh duqv biopv orqc. Hnangv naaiv nor tov dangh fin-saeng taan deix dien liuz daux gaux weic, daux gaux weic dongh a'jang gorngv taux se Saan Jiem oc, yie Zeuz Saan Jiem caux Zeuz Meix Hinc orqc, dongh ninh mbuo yiem Redding wuov, gorngv taux ninh mbuo nyei sin seix sin zaangc mv nangc wangc siangx fai kouv fai orqc, liuz hnangv dangh Meix Hinc dorc ninh benx yietc dauh gux orqc, dongh ninh yaac gox aqv, sin seix nyei jauv orqc, yangh jauv mv mbienc, zuqc zueiz jienv qiex ping dongh mbuo fongv mingh fongv daaih wuov orqc. Hnangv naaiv nor tov juix norm ziangh hoc bun yie fuqv fin-saeng daux gaux weic deix dien. Ndaangc daux gaux se oix maaih hnyouv jaa deix dien fai oc, yie fuqv fin-saeng. Oc, laah, za'gengh ndongc wuov yie buatc naaiv ndongc wuov dorc Liuz Lakv oc, naaiv dorc Liuz Lakv ninh fiev daaih ninh gorngv oc, zuqc yie biaa dauh fin-saeng oc, tov daux gaux weic yie, yie maiv haih mingh koi wuic, yie yaac mun yaac mau yaac kuonx. Ninh gorngv laengz zingh daux gaux weic, ninh gorngv tov daux gaux weic oc, dorc Liuz Lakv nor, mv douc nor ninh gengh kouv deix lorqc. Ninh haiz mau haiz mun la'haaix, weic zuqc ninh benx deix norm baengc naaiv haiz aqc duqv zorc deix nyei, mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv bun ninh maaih qaqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun ninh maaih qaqv haih borngz duqv hingh deix baengc, haih longx siepv daaih. Yie buatc Jiem fin-saeng duqv taan deix taux wuov Zanh Mengh fin-saeng nyei yinh yiem wuov, dongh wuov duqv hoqc Ging-Sou yiem caux Njoux Sin fin-saeng wuov nyei aqv. Mv baac aengx oix laengz zingh Tin-Hungh weic nduov yietc zungv mienh muoz duqv daaih juangc jienv hinc mienh muoz nyei hnamv bun taux ninh mbuo hmuangv doic orqc. Wuov, nduov Zanh Mengh fin-saeng naam se benx lunx nyei, ninh corc se hnyangx-jeiv lunx nyei, oix zuqc guaav mingh nor, maaih fu'jueiv, dengh nyei doqc sou nyei fu'jueiv orqc, yiem 12 hnyangx, 18 hnyangx, se nduov qiemx zuqc orn hnyouv camv nyei nor, tov mienh muoz aengx jaa jienv daux gaux weic mingh wuov hingv. Tov Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo maaih qaqv dongh wuov mienh muoz gengh daaih camv nyei daaih juangc jienv dongh wuov orn hnyouv. Mv baac dongh ih zanc naaiv dongh kaeqv mienh sekv nzengc nyei ziangh hoc naaic benx ninh mbuo ndoqc nyei ziangh hoc orqc. Benx qiemx zuqc dongh wuov yietc zungv orn hnyouv nyei jauv tengx Singx Lingh bun Ging-Sou nyei waac daaih tengx ninh mbuo haih yiem duqv jiex. Naaiv nduov aengx oix tov mienh muoz daux gaux weic Portland jiu-baang orqc. Yie yaac duqv nzuonx daaih naaiv mangc domh mienh, aengx nduov yietc dauh jiu-baang mienh gox, nduov goux nyaanh nyei wuov dauh, benx dauh domh mienh, nduov tengx jienv jiu-baang, diuh leiz jiu-baang nyei gong daaih lauh. Liuz aengx nduov duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Ih zanc maaih Longx Cing, maaih wuov Baauv Jien, mbuo aengx maaih nduov Dorn Kuon mbuo, mv baac ninh mbuo gengh caa zuqc nduov dorh jiu-baang nyei mienh orqc, nduov benx domh mienh nyei mienh wuov, nduov qiemx zuqc haic. Tov daux gaux weic bun ninh mbuo fih hnangv nyei duqv hmuangv doic duqv zipv orn hnyouv, jiu-baang yaac duqv nduov zipv zorng-mbenc orqc. Liemh yie mbuo lomh yie laangz nyei jiu-baang oc, fin-saeng nzuonx seix mingh nor, yie mbuo qiemx zuqc daux gaux tov Tin-Hungh fungx wuov fin-saeng daaih orqc, daaih div Zanh Mengh fin-saeng yiem naaiv lomh yie laangz. Tov daux gaux weic jienv oc. Fin-saeng naaiv maaih dauh ndau wuov Jomc Fin Li Gorx orqc, ndau wuov Jomc Fin Gorx, ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh baengc zingh nyei jauv camv haic nor, tov daux gaux weic deix ninh. Ndau wuov Jomc Fin Li. Ok, naaiv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, ih zanc yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx duqv buangh doic yiem naaiv. Yaac yiem naaiv yie mbuo yaac duqv gapv hnyouv, gapv sienx fim, gapv qaqv daaih juangc jienv jouh Tin-Hungh weic yie mbuo gorx-youz dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo nyei qangx. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv daux gaux weic ndau wuov Zanc Mengh fin-saeng mbuo hmuangv doic, fai mbuo tov Tin-Hungh caux gu'nguaaz fu'jueiv caux ninh maa, tov Tin-Hungh orn hnyouv ninh mbuo, dongh ninh mbuo ndoqc nyei qangx, dongh mbuo jangx taux cai-doix dongh leih ninh mbuo mingh nyei qangx, tov Tin-Hungh orn hnyouv, tov Ging-Sou nyei waac, tov Singx Lingh dongh orn hnyouv nyei Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem, bun ndau wuov Tin-Hungh nyei waac daaih taux ninh mbuo gorngv waac, dongh ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qiex orn ninh mbuo nyei hnyouv nyei ziangh hoc. Zanc Diex Ziouv aac, aengx daux gaux weic ndau wuov Portland jiu-baang. Zanc Diex Ziouv aac, fih hnangv nyei tov Tin-Hungh tengx jienv ndau wuov Dongh Cing youz mbuo hmuangv doic, caux jienv ndau wuov muoz-doic, caux jienv ndau wuov Dongh Cing, Longc Saan, jaax-juoh mbuo hmuangv doic yietc zungv oc, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux, bun ninh mbuo mv zuqc ndau wuov maaih haaix nyungc ndau wuov zoux bun ninh mbuo aengx gauh mbun hnyouv. Zanc Diex Ziouv aac, mv baac bun ninh mbuo aengx haih duqv gauh zipv orn hnyouv ndau wuov yiem Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz, aengx caux njang hnoi ninh mbuo duqv liuc leiz fungx sei nyei jauv. Tov Tin-Hungh yaac dorh ninh mbuo, yienc ninh mbuo zoux nyungc-nyungc bun kuv fienx haih duqv hiaangx jangv mingh. Ndau wuov ninh mbuo hinc nyei maaih lamh hnamv nyei jauv, maaih lamh hnamv nyei doz, maaih lamh hnamv nyei zunh doz waac haih tengx duqv naaiv ndau wuov Longc Saan jiex baeqv nyei mienh muoz cien-ceqv dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov, haih duqv buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh ndau wuov nzuonx seix se benx maaih lamh hnamv nyei jauv, mv zeiz ndau wuov ndortv nyei jauv, mv baac benx ndau wuov duqv suiv cuotv baamh gen mingh yiem kuh yiem nyei dorngx duqv hitv kuonx. Zanc Diex Ziouv aac, bun mv deix Ziouv nyei ziangh jienv nyei waac haih duqv mingh taux mienh camv nyei hnyouv, bun ninh mbuo buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei ganh nyungc nyei ca'lengc nyei maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, zanc yie mbuo aengx juangc jienv daux gaux weic ndau wuov Saan Jiem mbuo i hmuangv. Zanc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv ninh mbuo nyei buonv-sin mv wangc maiv henv, mv baac ninh mbuo benx ndau wuov hnamv Tin-Hungh nyei, maaih buonc dengv janx-taaih, maaih buonc dengv ndau wuov Tin-Hungh nyei gong, dengv dongh hnyouv gorn haaix, dongh ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo mv gaengh qiemx bun Ziouv Tin-Hungh. Zanc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv ih zanc ninh mbuo buonv-sin maiv wangc, ndau wuov Saan Jiem Yaam yaac benx stroke, benx ndau wuov mv haih yangh jauv, mv haih gorngv waac la'haaix. Saan Jiem gorx ninh ganh yaac fih hnangv nyei zuqc ndau wuov qiemx zuqc mienh tengx. Zanc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv benx ndau wuov ndau kaux dorngx tengx ninh mbuo, dongh ninh mbuo aqc nyei qangx. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc, jiex mv deix qangx mingh bun ninh mbuo haih duqv maaih lamh kaux yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en, aengx caux jiu-baang maaih Tin-Hungh nyei hnamv nzie zuqc ninh mbuo. Zanc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx. Daux gaux weic ndau wuov Liuz Latv, Zanc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh maaih hnyouv hnamv Ziouv, ninh buonv-sin gengh ndau wuov mv wangc, mv baac ninh gu'nyuoz hnyouv, ninh lingh wuonh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Hnoi-hnoi cingx daaih bun ninh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux. Zanc Diex Ziouv aac, ninh yaac muangx Ziouv nyei waac, zanc-zanc gan jienv zimh Ziouv nyei waac ei naaiv dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh bun deix doz, bun deix waac tengx ninh yiem duqv jiex maaih lamh hnamv. Zanc Diex Ziouv aac, yaac tengx jienv ninh mv dungx kouv. Zanc Diex Ziouv aac, bun Tin-Hungh nyei qaqv nyei lingc daaih zorc ninh baengc, haih ndutv ndutv mingh, haih longx daaih oc. Zanc Diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic naaiv Jiem Fin fih hnangv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx Jiem Fin fih hnangv nyei maaih baengc yiem ninh buonv-sin, zoux bun ninh zuqc nzauh, kuonx hnyouv la'haaix. Zanc Diex Ziouv aac, tov Ziouv nzaaux nzengc ninh, bun ninh ndau wuov maiv maaih haaix nyungc nqaeqv daux gaux nyei waac, bun ninh haih duqv ndau wuov buatc Tin-Hungh nyei qaqv dau yie mbuo daux gaux waac aengx haih duqv zorc ninh longx. Zanc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux weic deix yietc zungv, daux gaux weic Portland jiu-baang bun haih lorz duqv ndau wuov mienh liuc leiz nyaanh zinh nyei jauv caux dorh jiu-baang haih henv mingh hingv maaih lamh hnamv mv ndortv hnyouv, tengx jienv naaiv lomh yien laangz nyei jiu-baang haih lorz duqv fin-saeng daaih ziux goux Ziouv nyei ba'gi yungh. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, bun longx nyei goux ba'gi yungh mienh daaih ziepc zuoqv nyei daaih ceix duqv Ziouv nyei jiu-baang hiaangx nyei wuov dauh. Zanc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh daaih mbenc oc. Yie mbuo hnangv daux gaux juix deix yietc zungv bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo ih hnoi, tov Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo hoqc Ging-Sou nyei jauv haih bieqc hnyouv, haih mengh deic, bun yie mbuo haih duqv aengx gauh nitv fatv Tin-Hungh, duqv hoqc yiem yie mbuo hoqc hiuv nyei jauv. Zanc Diex Ziouv aac, yie mbuo daux ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Norm fin-saeng, norm ziangh hoc se aengx bun fin-saeng aengx borqv jienv njaaux jienv Ging-Sou mingh aqv oc. Naaiv fin-saeng jiez gorn njaaux Ging-Sou ziangh hoc nduov, aav dangh mbuo deix mienh muoz dangh nqa'haav laai yie mbuo oix gorngv deix waac tov zuiz mienh muoz camv dongh nduov lengc jeiv nyei hnamv dienx taaih nyei mienh wuov deix. Dongh jiex daaih wuov norm hlaax yie mbuo bungx deix baav fangx haaix cuotv naaiv dienx taaih daaih, mienh muoz hnamv dienx taaih nyei mienh mangc buatc haaix jangx gorngv haiz maiv nangc eix maiv nangc yaauc fai maiv haih ceix mbuo sienx fim nyei jauv la'haaix nor, yie mbuo maaih waac daaih taux yie mbuo nyei dienx taaih daaih. Yie ganh yietc dauh dongh mangc dienx taaih nyei mienh duqv haiz deix waac daaih taux daaih nor haiz longx hnyouv. Dongh meih mbuo hnamv dienx taaih nyei mienh cingx daaih gorngv deix waac daaih taux nor, yie mbuo duqv hiuv duqv haiz mingh nor dangh nqa'haav, dangh njaaux baac Ging-Sou ninh mbuo gorngv deix mv deix waac taux mbuo jiu tong oc nor mbuox ndaangc nor. Ok, hnangv naaiv fungx faaux oc, Ok, laengz zingh camv, laengz zingh fin-saeng kaeqv oc, dongh dengx dongh faaux. Ok, ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se gorngv taux ndau wuov E^li^saa, Tin-Hungh nyei douc waac mienh oc, dongh wuov zoux gong borqv jienv E^li^yaa, dongh wuov mbuo hoqc jiex daaih wuov, Tin-Hungh zipv E^li^yaa faaux lungh mingh, baac Tin-Hungh bun E^li^saa daaih borqv jienv ninh gong zoux jienv mingh. E^li^saa se ndau wuov jiez gorn duqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Ih naaiv mbuo buatc taux yiem ndau wuov da'nyeic Hungh Douh da'feix zaang oc, gorngv taux E^li^saa jauv-louc. Se mbuo hoqc taux ndau wuov E^li^saa tengx auv-guaav, auv-guaav jomc, auv-guaav jomc oc. Liuz aengx gorngv taux E^li^saa tengx yietc dauh Sunem m'sieqv dorn, Sunem Janx m'sieqv dorn oc. Liuz aengx gorngv taux E^li^saa zoux mbuoqc horngh nyei sic oc. Hnangv naaic, bun mbuo mangc ndau wuov da'feix zaang da'yietv yiemc oc, E^li^saa tengx auv-guaav. Da'nyeic Hungh Douh, da'nyeic Hungh Douh da'feix zaang da'yietv yiemc oc. E^li^saa tengx auv-guaav jomc. Naaiv gorngv taux gorngv maaih dauh wuov guanh douc waac mienh nyei auv daaih heuc jienv mbuox E^li^saa. Se benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei auv daaih lorz E^li^saa, daaih mbuox E^li^saa, Meih nyei bou, yie nyei nqox, daic mi'aqv. Meih yaac hiuv duqv ninh taaih Ziouv, mv baac ih zanc zaeqv Ziouv oix daaih zorqv yie nyei i dauh dorn mingh zoux nouh. E^li^saa naaic ninh, Meih oix yie tengx meih zoux haaix nyungc? Mbuox yie maah! Meih nyei biauv maaih haaix nyungc? Naaiv se ndau wuov, naaiv se benx yietc dauh ndau wuov E^li^saa nyei douc waac mienh nyei doic, ndau wuov daic mingh. Nzunc hnoi ninh auv guaav mi'aqv. Ninh auv guaav mingh lorz ndau wuov zuqc yiem jienv nzauh nyei qangx, maaih fu'jueiv la'haaix nor, ndau wuov aengx jomc nyei, ndau wuov qiemx zaeqv caux jienv, gengh qiemx zaeqv caux jienv. Naaiv se liemh sin zoih, liemh ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv yaac kouv hnyouv ninh, aengx ndau wuov aengx nqox aengx daic mingh. Liuz nzunc hnoi aengx qiemx jienv zaeqv nor, ndau wuov daaih lorz E^li^saa, tov E^li^saa tengx. Ndau wuov ninh nyei nzauh se nzauh taux zaeqv Ziouv oix daaih zorqv ninh nyei fu'jueiv mingh zoux nouh. Naaiv se benx wuov norm ziangh hoc nyei lungh ndiev, gorngv mbuo qiemx mienh nyei zaeqv, mbuo maiv nyaanh jauv nor, ninh mbuo daaih zorqv mbuo nyei fu'jueiv mingh zoux nouh. Naaiv benx mun haic bun domh mienh. Mv baac gorngv mbuo maiv nyaanh nor, mbuo daaih zuqc hnangv nor zoux. Nor ndau wuov mbuo buatc taux ih jaax hnoi mbuo yaac maaih nyungc jauv yiem Myanmar deic, yiem ndau wuov Laauv Guoqv, mbuo buangh ga'naanh nyei jauv naaic, ndau wuov mbuo nyei fu'jueiv oix zuqc mingh maaic qaqv maaic gong la'haaix yiem mungv, zuqc hoic kouv haic nyei. Se yiem jienv norm qangx oc, liuz ndau wuov hnyouv mun haic, benx nzauh haic nyei sic. Naaiv mbuo mangc gaax ndau wuov E^li^saa yietv haiz, yietv buatc dauh auv, auv-guaav daaih lorz ninh, ninh yaac naaic gaax, Oix hnangv nor tengx, naaic gaax meih biauv maaih haaix nyungc? Nor mbuo buatc taux E^li^saa naaic taux gorngv, Meih biauv maaih haaix nyungc? Se bun cing taux gorngv ndau wuov meih zengc njiec nyei naaic, meih bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx haih yiem meih zengc njiec nyei jauv aengx ceix fuqv bun meih nyei aqv. Naaiv mbuo mangc gaax. Nzunc hnoi nduov auv-guaav dau ninh gorngv ninh maaih deix dien hmei, deix dien youh hnangv. Youh se nduov benx nduov Ninh mbuo zoux nyanc hopv nyei youh oc, nduov wuov maaih deix dien hnangv. Liuz E^li^saa gorngv, Cuotv mingh gaav meih nyei laangz zaangc mienh nyei jaa-dorngx, dongh kungx nyei wuov nyungc, yaac maiv dungx gaav zoqc. Nqa'haav meih caux meih nyei dorn bieqc biauv mingh dox youh dapv naaiv deix jaa-dorngx, yietc norm yietc norm dapv buangv mingh aengx ganh an yietc bung. Nduov wuov za'eix ndongc E^li^saa mbuox wuov dauh auv-guaav se naaic gaax ninh maaih hnyungv, ninh gorngv ninh maaih youh, maaih deix dien youh hnangv. Zoqc haic nyei youh, nzengc mingh maiv maaih hnyungv aqv. Ninh gorngv mbuox nduov wuov wuov dauh auv-guaav nzuonx mingh, nduov wuov lorz bun heuc ninh fu'jueiv mingh lorz mienh camv nyei ongx, jaa-dorngx se ongx, dapv youh nyei ongx. Da'faanh haaix dauh bun duqv naaic gunv mingh lorz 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 tov ninh mbuo daaih, nduov wuov daaih camv-camv nyei, daaih taux aqv, nduov wuov heuc ninh mbuo caux jienv ninh fu'jueiv naaic bieqc biauv mingh, nduov wuov dox dongh ninh maaih wuov deix dien youh naaic dox njiec dapv deix ongx. Liuz aeqv, nduov wuov mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv taux ninh nyei dorn dorh wuov deix jaa-dorngx daaih, ninh nyei maa ziouc dox ga'lanv youh dapv, norm-norm dapv buangv nzengc. Ninh gorngv mbuox ninh nyei dorn, Aengx dorh norm daaih bun maa. Mv baac ninh nyei dorn gorngv, Maiv maaih yietc norm aqv. Ga'lanv youh ziouc dingh, maiv liouc cuotv aqv. Wuov dauh auv-guaav ziouc mingh mbuox Tin-Hungh nyei mienh, E^li^saa. E^li^saa gorngv, Gunv mingh aqv. Dorh wuov deix youh mingh maaic weic jaauv meih nyei zaeqv. Zengc njiec nyei nyaanh meih caux meih nyei dorn longc yungz maengc. Naaiv gengh benx mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh longc ninh nyei douc waac mienh, E^li^saa, duqv tengx wuov dauh auv-guaav, dongh wuov maaih zinh nyaanh nyei, wuov ngoic sic hoic ninh mbuo, zaeqv hoic ninh mbuo, maiv jauv cuotv, yaac wuov zaeqv ziouv yaac baeqv, qiemx zuqc Tin-Hungh tengx. Naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh naaic ninh wuov korv-lienh auv-guaav, Tin-Hungh korv-lienh mienh dongh wuov buangh sic. Tin-Hungh korv-lienh mienh dongh wuov buangh wuov naaiv nyungc youh nzauh nyei jauv. Naaic Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh buatc ninh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh buatc ninh nyei bou. Tin-Hungh maaih jauv haih cuotv, gunv ninh nqox daic mingh fu-sux Tin-Hungh, yaac hnamv Tin-Hungh ziepc zuoqv hnyouv nyei, mv baac haih daic nyei. Daic mingh mv baac ninh auv-guaav mingh mv baac Tin-Hungh goux yungz nyei. Tin-Hungh goux yungz dauh guaav nyei. Tin-Hungh tengx liuc leiz nyei. Tin-Hungh bieqc hnyouv mbuo qiemx zuqc nyei jauv nyei. Tin-Hungh mv guangc. Tin-Hungh cingx daaih tengx wuov dauh auv-guaav yiem ninh maaih deix dien wuov, aengx haih duqv yiem naaic ceix fuqv bun ninh nyei ga'lanv youh naaic, aengx haih dapv buangv nzengc ongx, dongh ninh lorz duqv daaih nyei ongx, lorz duqv mbu'ziex ongx dapv buangv nzengc. Yietv buangv nqa'haav laai wuov norm liuz, cingx daaih youh dingh. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv wuov, wuov dauh auv yaac ninh maaih sienx fim, ninh ei jienv wuov E^li^saa zoux. Mv gunv ninh youh deix dien mv baac ninh mingh lorz mienh camv nyei ongx daaih. Bun cing gorngv ninh yaac maaih sienx fim caux jienv nyei, ninh cingx daaih mv nzaeng. Se gorngv ninh mv maaih sienx fim nor, zoux hnyungv yaac haih mingh lorz ongx daaih zoux hnyungv. Lorz deix dien youh hnangv haaix nor haih dox duqv deix ongx nzengc. Mv baac weic ninh maaih sienx fim, ninh mingh lorz ongx camv-camv nyei caux jienv fu'jueiv daaih. Liuz za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei douc waac mienh dox. Mienh muoz-doic, mbuo yaac qiemx zuqc hnangv nor maaih sienx fim. Dongh mbuo aqc yie jangx mbuo baamh mienh nyei za'eix maiv jauv cuotv, mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh ziouc yungz mbuo. Tin-Hungh aengx haih longc dongh mbuo maaih jienv naaic yungz duqv mbuo nyei maengc maiv seix nyei, aengx haih tengx duqv mbuo jaiv mbuo nyei ndau wuov aqc nyei jauv, zaeqv la'haaix, dongh mbuo benx wuov, dongh mbuo nzauh heix haic nyei jauv se fu'jueiv oix zuqc mingh zoux nouh naaic, Tin-Hungh zungv oix ndau wuov tengx jienv bun naaiv nyungc jauv jiex mingh. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh orqc, mbuo caux jienv Tin-Hungh zoux dongh Tin-Hungh mbuox mbuo nyei, mv mingh zoux dongh wuov dorngc nyei jauv. Maaih deix hnamv dorngc mingh zoux dorngc nyei jauv, mv zeiz Tin-Hungh za'eix nor, Tin-Hungh mv haih ceix fuqv. Daaux nzuonx daaih lorz duqv ndau wuov aengx ziex nyungc kou daaih naeqc jienv mbuo orqc. Hnangv maaih deix ndau wuov ga'naanh daaih mingh ndau wuov luv mienh fai, maaih deix mingh zoux in za'eix fai, maaih deix mingh ndau wuov dorngc nyei jauv, mv doix Ging-Sou nyei jauv nor, mbuo mv daan maiv tengx mbuo hnangv, aengx tengx bun mbuo aengx buangh kouv gauh camv jiex. Weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh waac. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, naaiv dauh guaav se ninh duqv dorh ninh nyei ndau wuov, dorh jienv ninh nyei dorn mingh lorz Tin-Hungh nyei mienh, lorz Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh yaac muangx Tin-Hungh nyei douc waac mienh mbuox nyei waac. Ninh yaac gengh sienx Tin-Hungh, mingh gaav mienh nyei ong-kungx wuov daaih liuz aeqv, aengx ei jienv Tin-Hungh nyei douc waac mienh mbuox nyei waac, dox diqv dienv youh, dongh ninh maaih diqv dienv youh naaic dapv yienc deix ongx. Liuz aeqv, za'gengh wuov youh mv haih dingh, dapv norm buangv mingh, aengx liouc njiec dapv norm buangv mingh, liouc njiec dapv norm buangv mingh. Liuz maaih gauh duqv maaih daaih wuov jauv zaeqv liuz aengx maaih nyaanh zengc daaih yungz ninh nyei maengc. Naaiv se benx da'yietv nyungc mbuoqc horngh nyei sic, dongh wuov mbuo duqv buatc yiem naaiv da'feix zaang oc. Da'nyeic nyungc mbuoqc horngh nyei sic mbuo buatc taux E^li^saa duqv tengx dauh Su^ne Mienh nyei m'sieqv dorn. Naaiv Su^ne Mungv naaiv se E^li^saa mingh taux norm mungv, mingh wuov douc Tin-Hungh nyei waac. Baac yiem naaic maaih dauh m'sieqv dorn butv zoih nyei. Ging-Sou gorngv, da'betv yiemc, maaih hnoi E^li^saa mingh taux Su^ne Mungv, yiem wuov maaih dauh m'sieqv dorn butv zoih nyei, qaqv liouh E^li^saa yiem wuov nyanc hnaangx. Yiem naaic daaih ninh haaix zanc jiex jauv, ninh hitv kuonx nyanc hnaangx. Ninh gengh wuov zipv duqv Tin-Hungh nyei douc waac mienh longx haic. E^li^saa jiex jauv ninh mbenc hnaangx bun E^li^saa nyanc, heuc E^li^saa dingh liuz wuov. Yiem naaic daaih E^li^saa yaac wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh se oix zuqc dangh ninh cuotv mingh douc waac, maaih mienh wuov tengx, maaih mienh wuov yungz oc, wuov ganh se wuov benx mv haih mingh zoux ganh nyungc gong lorz nyanc lorz hopv, dangh wuov zunh kuv fienx nyei gong duqv nyanc hnangv. Hnangv naaiv cingx daaih wuov maaih nyungc mienh wuov maaih hnyouv hnamv fai taaih Tin-Hungh, yaac a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei douc waac mienh hitv liuz biauv aeqv, mbenc lai hnaangx bun nyanc. Wuov dauh m'sieqv dorn mbuox ninh nyei nqox, Yie buatc zanc-zanc yangh mbuo naaiv jiex wuov dauh se Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Mbuo yiem gu'nguaaic biauv zoux yietc qongx faix nyei orqc. Gu'nyuoz an jienv coux caux dieh caux eiv caux dang. Ninh haaix zanc daaih mbuo naaiv ziouc bun ninh hitv naaic. Dauh m'sieqv dorn naaiv gengh ndau wuov hnamv Tin-Hungh, yaac hnamv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ndau wuov buatc taux Tin-Hungh nyei douc waac mienh qiemx zuqc dorngx hitv, buatc taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh douc waac mienh qiemx zuqc maaih nyanc hopv, maaih mienh ndau wuov zipv ninh mbuo bieqc biauv. Nor ndau wuov ninh caux ninh nqox caangh laangh, ninh butv zoih, butv zoih mv baac hnamv Tin-Hungh oc, butv zoih yaac taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, ndau wuov yaac ndau wuov hnamv Tin-Hungh nyei gong-mienh. Nor ninh caux ninh nqox caangh laangh daaih gorngv ninh biauv gu'nguaaic wuov nzangh wuov, zoux norm qongx daaih, yiem naaiv norm qongx mbenc ziangx eiv, mbenc ziangx dieh, mbenc ziangx coux, mbenc ziangx dang, bun Tin-Hungh nyei douc waac mienh E^li^saa jiex jauv haaix zanc naaic duqv daaih hitv ninh biauv. Ndo wuov, naaiv se gengh benx ndo wuov yietc dauh m'sieqv dorn ndo wuov gengh maaih hnyouv goux yungz Tin-Hungh nyei douc waac mienh, maaih hnyouv zipv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, maaih hnyouv zorng-mbenc Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Naaiv nyungc mienh naaiv ndo wuov gengh mbuo qiemx zuqc haic yiem jiu-baang, yiem ih jaax hnoi nyei ndo wuov laangz zong orqc, yiem ih jaax hnoi nyei mbuo fingx-fingx mienh mbu'ndongx, tengx jienv mbuo Iu-Mienh, mbuo haih hiuv duqv zieqv taux gorngv Tin-Hungh nyei douc waac mienh qiemx zuqc ziux yungz naaiv gengh longx haic, gengh doix Ging-Sou orqc. Liuz aeqv, mbuo buatc taux gorngv ndo wuov E^li^saa za'gengh duqv hitv jienv ninh biauv. Maaih hnoi nor, ndo wuov E^li^saa mbuox naaiv se tov ndo wuov yiem naaiv mv duqv mborqv njiec, weic zuqc ba'laqc ndaauv nor, yaac se jamv daaih hnangv nor gorngv oc. Maaih hnoi E^li^saa gorngv mbuox ninh nyei bou Ge^haa^si gorngv, O, mv dauh m'sieqv dorn za'gengh hnyouv longx haic zipv mbuo ndongc naaiv longx. Mbuo yaac gengh duqv feix luic ninh ndongc naaiv camv. Mbuo heuc ninh daaih naaiv gaax, mbuo hnangv nor haih duqv laengz zingh ninh, daapc ziec ninh, duqv zoux tengx deix ninh haaix nyungc. Ninh qiemx zuqc haaix nyungc, mbuo haih maaih qangx haih duqv tengx deix ninh fai aqv. Ge^haa^si ziouc daaih wuov E^li^saa nyei bou aqv, ziouc heuc wuov dauh m'sieqv dorn daaih. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc daaih souv jienv E^li^saa nyei nza'hmien. E^li^saa gorngv mbuox Ge^haa^si, Meih naaic gaax ninh, Yie mbuo feix luic meih ndongc naaiv camv, ih zanc yie haih tengx haaix nyungc meih fai? Maaih haaix nyungc oix yie tengx mbuox hungh diex fai domh baeng-bieiv fai? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Yie yiem yie ganh nyei mienh mbu'ndongx. Se E^li^saa ndo wuov laengz tengx ninh, weic zuqc ninh zipv E^li^saa longx haic. E^li^saa duqv haaix zanc jiex jauv yaac daaih dingh ninh biauv, gengh haiz hnamv jiex eix maaih hnyouv haih tengx duqv nor ninh tengx, tengx jiu tong caux hungh diex, tengx jiu tong caux baeng-bieiv, dongh wuov haih tengx duqv ninh, haih beu ninh fai haih goux ninh. Mv baac mv dauh m'sieqv dorn dau gorngv, Yie yiem yie ganh nyei mienh mbu'ndongx. Ninh maaih eix leiz gorngv, ninh se benx butv-zoih mienh, ninh se benx hlang yiem ninh mbuo nyei mungv, yiem ninh mbuo Su^nem Fingx se ninh benx hlang wuov, se ninh jiu tong caux hungh diex jienv nyei aqv. Ninh se maaih jiu tong caux jienv hungh diex nyei, ninh maaih jiu tong caux jienv baeng-bieiv nyei, m'deix naaic zoux ninh nyei doic. M'deix hungh diex yaac zeiz, baeng-bieiv yaac zeiz naaic benx ninh nyei mienh, ganh benx ninh mbuo nyei mienh, yie ganh nyei mienh, yiem yie ganh nyei mienh mbu'ndongx. Eix leiz se m'deix naaic se daaih benx ninh mbuo ganh nyei mienh aqv. Ninh maaih jiu tong caux ninh mbuo nyei, mv qiemx zuqc nduov E^li^saa tengx. M'deix jauv naaic mv qiemx zuqc E^li^saa tengx. E^li^saa naaic Ge^haa^si, Se gorngv hnangv naaic, yie haih zoux haaix nyungc weic ninh? Ge^haa^si tengx dau orqc. Nzunc hnoi E^li^saa naaic Ge^haa^si, se gorngv wuov ninh mv qiemx zuqc mbuo jiu tong caux hungh diex, mv qiemx zuqc mbuo jiu tong caux baeng-bieiv nyungc aqv, maaih haaix nyungc haih tengx duqv? Ge^haa^si dau gorngv, Ninh maiv maaih dorn, ninh nyei nqox yaac gox haic aqv. Hnangv naaic, mv dauh nduov wuov Su^nem muangx naaiv ninh nduov wuov mv maaih dorn, ninh benx yietc dauh m'sieqv dorn nduov wuov gengh mienh mangc piex. Yiem ninh mbuo nyei leiz-fingx naaic haaix dauh mv maaih fu'jueiv, mv haih yungz fu'jueiv naaic gengh benx dauh nduov wuov mienh camv mangc piex, mangc mv faaux mueic. Ninh mbuo gengh gorngv ninh maaih camv nyungc waac gorngv, gorngv maengc mv benx fai nduov wuov, cingx daaih mv haih maaih gu'nguaaz fai zuiz hlo fai oc, se maaih ziex nyungc waac nduov wuov ki dongh maiv haih maaih gu'nguaaz nyei mienh. Hnangv naaic se benx ninh nyei kouv, benx ninh nyei aqc nyei jauv, dongh Ge^haa^si wuov E^li^saa nyei bou yaac buatc, yaac korv-lienh. Hnamv daaih E^li^saa hiuv liuz, E^li^saa yaac gengh korv-lienh haic ninh. Mv gunv ninh mv gorngv cuotv, mv baac ndau wuov E^li^saa nyei bou korv-lienh haic ninh. Ninh mv duqv tov, mv baac E^li^saa ganh buang waac ninh aqv. Yiem 15 yiemc, E^li^saa gorngv mbuox Ge^haa^si, Heuc wuov dauh m'sieqv dorn daaih. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc daaih souv jienv wuov gaengh ndaangc. E^li^saa gorngv, Da'nyeic hnyangx taux naaiv norm ziangh hoc meih duqv hlorpv meih ganh nyei dorn aqv. Da'nyeic hnyangx taux norm ziangh hoc naaiv meih duqv hlorpv meih ganh nyei dorn aqv. Eix leiz se taux norm ziangh hoc ninh duqv yungz duqv dorn daaih liuz aengx duqv hlorpv ganh nyei dorn aqv. Hnangv nor, se Tin-Hungh nyei douc waac mienh buang waac ninh, yaac longc Tin-Hungh nyei lingc, longc Tin-Hungh nyei qaqv, nduov wuov buang waac ninh gorngv, mv gunv ninh jiex daaih ninh mv haih maaih fu'jueiv, mv baac yiem deix hnyangx taux norm ziangh hoc naaiv ninh zungv hlorpv ninh dorn aqv. Eix leiz se ninh nzuonx mingh ninh zungv haih nduov wuov maaih sin aqv, yaac benx dorn caux jienv, aengx nduov wuov taux da'nyeic hnyangx norm ziangh hoc naaiv zungv hlorpv jienv dorn aqv. Naaiv se benx yietc norm buang waac nyei jauv yiem Tin-Hungh nyei lingc daaih, nduov wuov mv dauh jiex muangx Sunem, jiex muangx qiemx zuqc jiex, benx yietc nyungc nduov wuov tengx duqv ninh jiex, nduov wuov dau duqv ninh qiemx zuqc jiex. Hnangv nor, mv gunv ninh maiv tov, mv baac Tin-Hungh gengh korv-lienh ninh, bun ninh duqv. Nzunc hnoi mbuo buatc taux gorngv, yiem 17 yiemc gorngv, da'nyeic hnyangx taux naaiv norm ziangh hoc ninh yungz duqv dauh dorn doix E^li^saa gorngv nyei waac ni. E^li^saa gorngv, da'nyeic hnyangx za'gengh, nduov wuov ninh gengh yungz duqv dauh dorn daaih gengh hlorpv jienv, benx ninh dorn. Liuz naaiv yaac benx nduov wuov yietc dauh nduov wuov maaih hnyouv zipv Tin-Hungh nyei gong-mienh, maaih hnyouv nduov wuov borng Tin-Hungh nyei gong-mienh, yungz Tin-Hungh nyei gong-mienh, yungz Tin-Hungh nyei bou nyei mienh. Tin-Hungh zungv maiv la'kuqv ninh nyei zingh nyeic. Hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, haaix dauh bun zaanv wuom-namx ninh nyei bou, ninh nyei faix nyei mienh, Tin-Hungh zungv maiv la'kuqv. Naaiv gengh benx hnangv nor. Gorngv mbuo gengh maaih hnyouv buatc taux, nzie taux Tin-Hungh nyei gong-mienh, Tin-Hungh zungv oix ceix fuqv bun aqv. Mv baac nduov wuov aengx maaih nzauh nyei jauv cuotv oc. Wuov dauh fu'jueiv hlo jienv faaux, maaih hnoi nor ninh cuotv mingh lorz ninh nyei die. Ninh nyei die caux gaatv mbiauh nyei mienh yiem wuov ndeic. Wuov dauh dorn mbuox ninh nyei die, Aa die, yie nyei m'nqorngv mun. Yie nyei m'nqorngv za'gengh mun haic. Ninh nyei die gorngv mbuox dauh bou, Hlorpv ninh nzuonx bun ninh nyei maa maah oc. Bou ziouc hlorpv nzuonx jiu bun ninh maa. Ninh nyei maa zueiz jienv hlorpv taux lungh aanx, wuov dauh dorn ziouc daic mi'aqv. Maa hlorpv mingh an jienv Tin-Hungh nyei mienh nyei coux ziouc cuotv daaih guon jienv gaengh. Gengh benx nzauh haic nyei. Mv baac ninh maaih sienx fim. Mbuo buatc mbuo nyei gu'nguaaz hlorpv jienv m'nqorngv mun diev maiv duqv caux taux dangx qiex naaic gengh benx yietc norm qangx dongh wuov mun haic nyei oc. Gengh tengx diev yaac maiv haih tengx, nduov buatc korv-lienh haic nyei. Hlorpv jienv mun gau taux dangx qiex daic, gengh benx mun haic. Mv baac mbuo buatc taux ninh maaih sienx fim oc. Ninh dorh dauh gu'nguaaz mingh an jienv nduov E^li^saa wuov qongx gen dongh ninh mbenc ziangx gu'nguaaic wuov nzangh wuov, bun wuov coux, ninh mbenc ziangx wuov zung coux bun E^li^saa bueix wuov, ninh dorh ninh gu'nguaaz mingh an jienv naaic zung coux. Ninh an jienv zung coux liuz, zoux, ninh heuc ninh nqox aengx gorngv mbuox ninh, Tov bun dauh bou caux dauh lorh yie, yie ziouc haih siepv-siepv nyei mingh lorz Tin-Hungh nyei mienh aengx nzuonx. Eix leiz se norm ziangh hoc E^li^saa mv duqv yiem naaic aqv. E^li^saa mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Ninh oix longc yaac geh jienv lorh caux jienv bou mingh lorz wuov E^li^saa nzuonx. Ninh ziouc zorqv geh orn buix jienv lorh yaac gorngv mbuox ninh nyei bou, Beqv lorh mingh aqv, yaac maiv dungx dorh donc cuotv liuz yie ganh mbuox. Ninh ziouc cuotv jauv mingh taux Kaa^men Mbong, Tin-Hungh nyei mienh, E^li^saa wuov. Ninh mingh lorz wuov E^li^saa yiem wuov Kaa^men Mbong, mingh taux wuov mingh. Liuz mbuo buatc gaax ninh mingh taux wuov ninh hnangv naaiv gorngv, mingh taux mbong Tin-Hungh nyei mienh wuov, wuov dauh m'sieqv dorn ziouc qam jienv E^li^saa nyei zaux. Ge^haa^si mingh fatv deix oix zorqv ninh mingh nqoi. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh gorngv, Cin ninh maah! Ninh nzauh duqv kouv haic. Mv baac Ziouv bingx jienv maiv mbuox yie maaih haaix nyungc sic. Wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Domh Gorx aac, se yie tengx meih tov dauh dorn fai? Yie maiv zeiz gorngv maiv dungx nduov yie. Se ninh faan ninh nyei waac oc, dongh wuov zanc wuov ninh daaih taux ninh qam jienv wuov E^li^saa nyei zaux. Wuov Ge^haa^si benx E^li^saa nyei bou oix zorqv ninh cuotv, mv bun ninh qam zaux. Mv baac E^li^saa gorngv, Cin ninh aqv. Wuov ninh buangh duqv sic nzauh haic. Tin-Hungh zungv mbuox yie hiuv, ih zanc ninh baeng caac daaih mbuox yie naaic, daaih duqv ndongc naaiv go naaic, zuqc muangx ninh aqv, mv dungx zunc ninh biaux, mv dungx wuov caeqv ninh cuotv. Se ninh gorngv ninh qiemx zuqc nyei jauv. Mv baac mv dauh m'sieqv dorn gorngv nyei waac se gorngv taux gorngv, wuov zanc yie yaac mv duqv tov meih bun yie maaih gu'nguaaz. Yie mv haih maaih gu'nguaaz, yie mv duqv tov. Meih ganh laengz bun yie, gorngv mbuox yie, wuov ih hnyangx norm ziangh hoc, deix hnyangx norm ziangh hoc meih duqv hlorpv gu'nguaaz naaic. Mv zeiz yie mingh ganh tov. Liuz E^li^saa hnangv nor gorngv mbuox ninh wuov zanc naaic, ninh mbuox, ninh caux E^li^saa gorngv, Meih mv dungx gorngv-baeqc nduov yie oc. Ninh mv sienx gorngv ninh haih maaih. Mv baac weic E^li^saa gorngv, ninh cingx daaih gorngv nduov heuc E^li^saa, Gox aqv, ninh mv haih maaih aqv, mv dungx gorngv-baeqc nduov ninh a'hneiv aqv, mv dungx gorngv a'nziaauc bun ninh a'hneiv hnangv. Mv zeiz hnangv nor. Mv baac nqa'haav yaac gengh duqv daqc. Naaiv bun cing gorngv ninh maiv tov, mv baac wuov dauh bun ninh aqv. Liuz nzunc hnoi mbuo buatc taux gorngv E^li^saa mbuox Ge^haa^si mingh, heuc Ge^haa^si caux jienv dauh auv mingh aqv. Mingh taux wuov dorh nduov E^li^saa nyei biaav-mbiaac mingh lorz wuov dauh gu'nguaaz, dongh daic ninh dauh gu'nguaaz nyei hmien. Liuz Ge^haa^si ziouc ei jienv naaic zoux, mingh taux dorh biaav mingh lorz wuov dauh nyei hmien. Mv baac wuov dauh gu'nguaaz yaac mv haih nyie, mv haih nangh. Liuz wuov E^li^saa ganh mingh, E^li^saa ganh mingh aqv. Yiem 35 yiemc gorngv E^li^saa ziouc njiec coux yiem wuov qongx gu'nyuoz yangh mingh yangh daaih, aengx faaux mingh mbaapv jienv wuov dauh dorn nyei sin. Wuov dauh dorn ciuv siec nzunc ziouc nungx m'zing, nungx nqoi m'zing. Mba'horngh nyei sic cuotv oc. E^li^saa mingh taux wuov, E^li^saa buatc wuov dauh dorn nyei sei yiem wuov coux. Ging-Sou gorngv E^li^saa faaux mingh mbaapv jienv wuov dauh dorn nyei sin, nzuih doix nzuih, m'nqorngv doix m'nqorngv, tauv qiex liuz, yaac mv buatc wuov dauh dorn nangh. Ninh njiec daaih yangh jauv jiex mingh jiex daaih oc. Tin-Hungh gorngv waac liuz, ninh aengx faaux mingh mbaapv nzunc. Nzunc aeqv, dauh dorn ciuv, dauh dorn ciuv siec nzunc liuz, nungx nqoi m'zing daaih, nangh daaih. E^li^saa heuc ninh bou Ge^haa^si yaac gorngv, Mbuox wuov dauh Su^nem Mienh m'sieqv dorn daaih. Ge^haa^si ziouc heuc aqv. Daaih taux E^li^saa gorngv, Gunv hlorpv meih nyei dorn maah! Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc bieqc wuov qongx mbaapv njiec E^li^saa nyei zaux ga'hlen. Nqa'haav ninh hlorpv ninh nyei dorn cuotv mi'aqv. Ndau wuov mbuo buatc taux Tin-Hungh gengh korv-lienh wuov dauh Sunem m'sieqv dorn, ndau wuov maaih hnyouv zipv Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Liuz aeqv, ndau wuov Tin-Hungh nyei zoux mbuoqc horngh nyei sic orqc, ndau wuov tengx naaiv dauh wuov ninh nyei dorn duqv aengx nangh daaih bun ninh, bun ninh duqv Tin-Hungh bun ninh cuotv seix, Tin-Hungh zungv aengx bun ninh haih nangh nyei. Dauh m'sieqv dorn yaac ndau wuov mv ndortv haaix nyungc, yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv. Naaiv jiex daaih ndau wuov cuotv liuz naaiv mbuo duqv buatc taux E^li^saa aengx zoux mbuoqc horngh nyei sic orqc. Mbuo duqv buatc jiex daaih aqv, biei buo nyungc yaac orqc, tengx wuov dauh auv jomc wuov maaih youh, duqv maaic youh jaauv zaeqv, jiex daaih aengx tengx wuov Sunem m'sieqv dorn buang waac ninh maaih sin, ninh gengh maaih sin. Sunem m'sieqv dorn ndau wuov nyei dorn daic mingh aengx tengx nangh daaih. Da'feix nyungc orqc, naaiv se yie gorngv da'faam nyungc se ei wuov Ging-Sou gorngv orqc. Da'feix nyungc aeqv, ndau wuov E^li^saa jaiv laengc mienh nyei ndie-doqc. E^li^saa mbuox ndau wuov ninh nyei bou mingh tatv jienv caeng zouv ga'naaiv bun ninh nyei horqc saeng. Dongh maaih deix E^li^saa se benx maaih horqc saeng daaih hoqc Ging-Sou caux ninh, hoqc taux haaix nor fu-sux Tin-Hungh, hoqc taux nor benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Mv deix horqc saeng naaiv qiemx zuqc nyanc hopv. Ndau wuov E^li^saa paaiv ninh bou mingh lorz lai lorz ga'naaiv daaih zouv bun mv deix horqc saeng nyanc. E^li^saa aengx daaih taux Gin^gaan doix zuqc wuov norm deic-bung ngorc hnaangx. Ninh njaaux wuov guanh douc waac mienh wuov zanc, ninh gorngv mbuox ninh nyei bou zorqv domh caeng taapv jienv douz zouv lai bun naaiv deix mienh nyanc. Nyanc wuov zanc, ninh mbuo heuc cuotv daaih gorngv, O Tin-Hungh nyei mienh aah! Maaih laengc mienh nyei daic nyei ndie-doqc yiem naaiv caeng gu'nyuoz. Nziex mingh nduov gaeqv zuqc haaix nyungc lai dorngc mingh fai gaeqv zuqc nduov ga'naaiv laengc nyei ga'naaiv daaih zorpc jienv naaiv caeng. Buatc Tin-Hungh bun ninh mbuo hiuv liuz aeqv, duqv gorngv cuotv daaih gorngv, O, yiem naaic gu'nyuoz maaih ga'naaiv haih laengc mienh daic nyei. Mbuo buatc yiem 41 yiemc, E^li^saa gorngv, Zorqv deix mbuonv daaih maah! Ninh ziouc zorqv daaih dapv jienv caeng mbuox ninh mbuo, Doz cuotv bun zuangx mienh nyanc aqv. Yaac maiv maaih haaix nyungc ndie-doqc yiem caeng aqv. Liuz ninh mbuo gengh ei jienv zoux. Mienh muoz haaix dauh nyanc ndaangc fai? Mienh muoz se gorngv mienh muoz yiem jienv naaic nyungc caux jienv deix horqc saeng zueiz jienv naaic nyungc aqv, ndau wuov ndie-doqc jienv naaic caeng, ndau wuov E^li^saa gorngv ndamv daaih bun ninh mbuo nyanc aqv nor, mienh muoz haaix dauh laengz ndamv dapv nzuih ndaangc fai? Wuov laengz zingh Tin-Hungh, mv deix horqc saeng yietc zungv maaih sienx fim oc. Mv gunv hnangv naaic, wuov E^li^saa dorh deix mbuonv an jienv ndamv daaih bun ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo yaac nyanc liuz deix ndie-doqc mv maaih mi'aqv, mv haih laengz zuqc ninh mbuo mi'aqv. Naaiv se sienx fim bun mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Sienx fim bun hnyouv Tin-Hungh bun mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei lingc. Hnangv ndau wuov mbuo duqv buatc taux Yesu gorngv mbuox mbuo yiem Maako 16 zaang, mbuox ninh ndau wuov bou cuotv mingh zunh kuv fienx, ndau wuov Tin-Hungh oix caux jienv mbuo yiem, Tin-Hungh oix ziux goux mbuo, mv dungx gamh nziex. Mbuo caaiv naang doqc, doqc yaac ndau wuov mv haih daic mbuo daic. Mbuo nyanc ndie-laengc, ndie-laengc yaac mv haih laengz zuqc mbuo. Se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo duqv buatc Tin-Hungh ziux goux mbuo. Mbuo mv zeiz baac baac mingh nyanc, mbuo mv zeiz baac mingh caaiv naang. Mv baac se gorngv mbuo cuotv mingh, gaamv cuotv mingh fu-sux Tin-Hungh liuz aeqv, ndau wuov bungx hnyouv Tin-Hungh ziux goux mbuo, maaih qangx mbuo haih cuotv bouc mingh zuqc fai Tin-Hungh zungv mv bun mbuo zuqc guangc maengc aqv. Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo oc. Maaih camv nyei, nduov wuov duqv zipv liuz nduov wuov mv nyungc jauv dongh Tin-Hungh tengx wuov, maaih deix zuqc Janx zorqv mv baac setv mueiz duqv bungx daaih. Maaih deix zuqc mborqv la'haaix mv baac yaac nduov wuov mv zuqc guangc maengc, zuqc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv. Maaih deix Tin-Hungh yaac tengx jienv nzie cuotv, mv zuqc siangx zuqc zorqv la'haaix. Mv deix naaiv benx mbuo yietc zungv nduov wuov Tin-Hungh nyei bou horpc zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Liuz mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Jiex daaih oc, nqa'haav laai nyungc mbuoqc horngh nyei sic, nduov wuov longc 20 norm njuov uix 100 dauh mienh. 42 yiemc, maaih dauh yiem Mbaa^an^kaa^li^kaa laangz nyei mienh zorqv 20 norm longc daauh torngx mbiauh mbaali zoux daaih nyei njuov caux deix siang-mbiauh mbaali dapv jienv mbuoqc dorh daaih. E^li^saa gorngv, Zorqv daaih bun zuangx mienh nyanc. Daaih ninh nduov wuov zorqv 20 norm daaih hnamv jienv daaih bun E^li^saa fai ninh ganh caux jienv nyanc hnangv. Mv baac yiem naaic maaih baeqv lengh dauh mienh, baeqv mienh, baeqv mienh, ninh mv gaamv zorqv cuotv. E^li^saa mbuox ninh zorqv cuotv daaih bun mienh camv nyanc. 20 norm njuov naaic daaih bun deix baeqv lengh mienh nyanc, ninh gengh mv gaamv zorqv cuotv mi'aqv. Mv baac ninh nyei bou naaic gaax, Yie hnangv haaix nor haih bun 100 dauh mienh nyanc? 100 dauh mienh ninh maaih nduqc 20 norm njuov, haih zoux duqv cuotv, haih zoux duqv mi'aqv. Mv baac E^li^saa dau, Gunv bun zuangx mienh nyanc maah! Weic zuqc Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Ninh mbuo duqv nyanc beuv corc maaih zengc nyei. Bou, 44 yiemc, bou ziouc zorqv daaih mbenc jienv ninh mbuo nyei nza'hmien. Ninh mbuo nyanc beuv nzengc corc maaih zengc, hnangv Ziouv gorngv nyei waac nor. Naaiv mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo siang-ngaengc buv. Ziouv Yesu uix 5000 dauh mienh, wuov nongc i norm njuov, i dauh mbiauz caux biaa norm njuov, uix 5000 dauh mienh, daan m'jangc dorn ganh hnangv. Naaiv ndongc wuov camv nyungc nyei, mbuo buatc taux mv deix biaa nyungc mbuoqc horngh nyei sic naaiv yiem siang-ngaengc buv mbuo duqv buatc taux ndongc wuov Ziouv Yesu zoux fih hnangv nyei. Beiv hnangv ndongc wuov yiem Kaa^naa laangz nyei cing-jaa yinh, Ziouv Yesu ninh mbuo nyei diuv nzengc, Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo mingh lorz ongx daaih, ndamv wuom dapv deix wuom benx diuv, bun ninh mbuo duqv nyanc duqv hopv. Yiem wuov yinh, mbuo yaac buatc taux ndongc wuov Ziouv Yesu yaac tengx ndongc wuov auv-guaav nyei jueiv dongh daic nyei wuov, aengx nangh daaih, aengx guaax nzangh biauv, bun jiu bun ninh maa. Ziouv Yesu yaac zoux yiem siang-ngaengc buv. Liuz mbuo yaac buatc taux Ziouv Yesu uix 5000 dauh mienh, Ziouv Yesu yaac zoux nyei. Ziouv Yesu yaac laengz waac bun mbuo gorngv wuov mbuo cuotv mbuo zunh kuv fienx, mbuo nyanc ndie-doqc yaac maiv haih laengz mbuo. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh mv goiv yienc mi'aqv. Yiem loz-ngaengc buv dauh Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh caux mbuo yiem. Siang-ngaengc buv mbuo buatc Ziouv Yesu yaac caux mbuo yiem. Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, a'hnoi, ih hnoi yaac yietc liuz maiv goiv yienc nyei fangx zeiv. Mbuo kungx oix zuqc bungx hnyouv ninh, mbuo kungx oix zuqc ndongc wuov ei jienv ninh waac, mbuo kungx zuqc hnamv ninh, ndongc wuov dengv jienv Tin-Hungh nyei gong hnangv dauh Sunem auv-guaav, auv nor, Sunem janx-muangz nor, dengv jienv Tin-Hungh nyei gong, yaac bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv haaix zoux, mbuo hnangv haaix zoux. Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv haaix bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo hnangv haaix bungx hnyouv Tin-Hungh, nor mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv aqv. Naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se bun mbuo duqv zieqv taux hnangv nor, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mv goiv yienc. Ziouv Tin-Hungh hnangv nor ziux goux ninh nyei bou yiem loz-ngaengc buv. Ziouv Tin-Hungh yaac hnangv nor ziux goux mbuo dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, haih duqv buatc Tin-Hungh qaqv fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv hoqc naaiv douc Ging-Sou. Mbuo za'gengh buatc taux Tin-Hungh ganh zoux gong yiem naaiv E^li^saa nyei maengc. Mbuo jangx taux dongh jiex daaih wuov, E^li^yaa dongh Tin-Hungh zipv faaux lungh mingh liuz, E^li^saa ninh zipv sung gouv nyei hatc maaz dongh Tin-Hungh bun taux E^li^saa liuz, yiem naaiv E^li^saa nyei maengc, ninh za'gengh zoux ziex ziex nyungc nyei mbuoqc horngh sic, ziex nyungc ziex nyungc nyei weic zuqc mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh longc E^li^saa liuz, mv gunv yiem naaiv ih muonz nyei orqc, dongh E^li^saa tengx auv-guaa jomc fai, orqc, fai tengx Su^nem nyei m'sieqv dorn fai aengx maaih ziex nyungc ziex kang nyei mbuoqc horngh nyei jauv. Mienh muoz, hnamv daaih orqc, mbuo yaac fih hnangv nyei yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo yaac duqv buatc taux Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic zuqc mbuo nyei naaiv dauh Tin-Hungh se dongh maaih qaqv maaih hatc maaz, yaac haih zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic ziangh zingh nyei dauh Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo nyei nza'hmien buonc nziex dongh duqv zipv duqv buangh nyei orqc, mv hnangv naaiv dauh auv-guaa jomc fai dongh duqv douz ga'lanv youh, ninh nyei youh deix dien hnangv, zengc deix dien hnangv, mv baac dorh daaih douz cuotv orqc, youh maiv haih douz maiv haih nzengc. Taux nqa'haav dongh ninh mbuo duqv mingh lorz mingh gaav deix nyei ong fai ga'naaiv dongh dapv naaiv deix ga'lanv youh norm-norm buangv nzengc liuz, naaiv ga'lanv youh cingx daaih dingh. Fih hnangv nyei orqc, mbuo nyei maengc hnamv daaih ziex dauh yaac duqv buatc, duqv hiuv, duqv Tin-Hungh tengx. Nziex mbuo nyei mv zeiz ga'lanv youh, douz ga'lanv youh mv baac weic Tin-Hungh ganh yungz mbuo longc ganh nyungc orqc, Tin-Hungh ganh liuc leiz, Tin-Hungh ganh mbenc yiem ganh bung fai yiem mienh muoz fai yiem ziex bung ziex loz nyei, mv baac Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei orqc, haih hnangv naaiv nor zoux yiem mbuo nyei maengc orqc. Hnangv naaiv nor, zanc fin fin-saeng ni duqv ziex ga'lanv youh nyei fai? Douz hnangv haaix yaac douz mv nzengc wuov, hnangv naaiv nor, douz hnangv haaix yaac douz mv nzengc. Naaiv douz daaih naaiv bieqc Taiv deic oc. Laengz zingh Tin-Hungh se gorngv duqv yaac fuqv saeng-die taan gorngv taux E^li^saa oc, weic tengx wuov yietc dauh auv-guaax jomc. Daaux nqaang daaih mbuo mv zuqc aengx gorngv jaa taux dongh wuov saeng-die nyei zunh doz waac qorng aqv. Liuz lengc jeiv se ganh hnamv taux gorngv yie ganh nyei maengc ndaangc ganh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc yiem zuiz, yiem mienv nyei buoz-ndiev, kouv jomc ganh naanh. Ih hnoi mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih, za'gengh mbuo hmuangv doic mbuo mv zeiz bungx waac-maux, gengh longc sienx fim daaih lorz Tin-Hungh, sienx dingc Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh aqv. Mbuo gorngv mbuo mv buatc, mbuo mv duqv hnangv wuov yietc baengh wuov ga'lanv youh doz an buangv ong nzengc, laangz zaangc dien daaih nyei ong buangv nzengc, mv baac mbuo se mv maaih deix, mv baac mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ganh maaih, bun mbuo duqv ganh nyungc, bun mbuo duqv ganh nyungc, bun mbuo yiem duqv jiex nyanc duqv jiex, bun mbuo bueix duqv jorm, bun mbuo duqv maaih qangx zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv yietc nyungc benx fuqv. Naaiv yietc nyungc se yie haiz saeng-die njaaux jienv mingh haiz gorngv taux mbuo haiz hnamv deix taux ih jaax hnoi nyei jiu-baang mienh. Ninh mbuo maaih deix naaic sienx fim naaic mbuo gorngv ei mbuo buatc taux Hipv^lu 11 zaang Ging-Sou gorngv mbuo mv zingh mangc mv buatc za'gengh maaih. Mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh duqv. Mbuo daux gaux naaic mbuo gengh hnangv loz-hnoi mienh naaic mbuo daux gaux naaic mbuo oix zuqc gengh maaih sienx fim daux gaux, mbuo oix zuqc sienx daux gaux za'gengh duqv. Hnangv naaic weic ih jaax hnoi mbuo buatc maaih mienh camv nyei sienx fim naaic za'gengh sienx fim mv wuonv, sienx fim mv dingc. Maaih deix daux gaux la'guaih daux gaux, daux gaux la'guaih tov daux gaux deix baav, daux gaux seix mangc gaax. Mbuo sienx gorngv se gorngv mv nyungc nyei daux gaux laaix Tin-Hungh yaac mv zipv. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ninh yaac maiv dau, Tin-Hungh ninh yaac maiv oix ceix fuqv njiec bun dongh mv nyungc mienh nyei maengc. Mbuo buatc dongh naaic, mbuo yaac buatc maaih mienh camv nyei maaih sienx fim longx, liuz yaac gengh daux gaux, gengh yaac daux gaux yaac duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo buatc taux gengh hnangv naaic. Maaih buatc taux maaih deix laaix wuov, deix gorngv weic mienh gorngv, daux gaux laaix maaih dauh naaic, dauh baav fin-saeng naaic daux gaux lingh, maaih dauh baav fin-saeng naaic daux gaux maiv lingh. Maaih deix jiu-baang mienh ih jaax hnoi gorngv hnangv naaic. Maaih dauh baav fin-saeng naaic daux gaux laaix lingh, maaih dauh baav fin-saeng naaic daux gaux maiv lingh. Hnamv daaih mbuo youc sienx nyei, mv zeiz oc, mbuo youc sienx nyei. Weic zuqc laaix mbuo sienx gorngv naaic mbuo oix zuqc dingc gorngv naaic mbuo benx Tin-Hungh nyei bou naaic, za'gengh zien benx Tin-Hungh nyei bou nyei fai mv zien nyungc waac. Nzauh mbuo beih zaangc gorngv benx Tin-Hungh nyei bou, Mv baac hnyouv naaic mv zeiz benx Tin-Hungh nyei bou naaic, mbuo maaih hnyouv naaic maaih laih hlopv. Liuz hnyouv maaih laih hlopv laaix daux gaux Tin-Hungh mv dauh daux gaux waac naaic, mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh maiv lingh yaac maaih nyei. Mbuo buatc gorngv daux gaux maiv lingh yaac maaih nyei. Gengh hnangv naaic. Maaih deix maaih nyungc baav mbuo buatc daaih maaih nzunc baav laaix mbuo buatc daaih gorngv daux gaux weic baengc nyei jauv, daux gaux weic ziex nyungc jauv, maaih deix o, mbuo lorz daaih daux gaux mv baac haaix dauh dauh yaac daux gaux, daux gaux maiv longx. Mv baac lorz taux dauh laaix daux gaux nduqc nzunc hnangv ziang naaic longx mi'aqv. Liemh ndie-sai mv zuqc mingh nor baengc mbuo ziang naaic longx mi'aqv. Nor mbuo buatc gorngv naaic hnangv mbuo buatc E^li^saa nyei sienx fim, mbuo buatc gengh peix fuc oc. Ninh gan longx Tin-Hungh, ninh sienx dingc Tin-Hungh, ninh yaac, ninh daux gaux nyei, ninh ei jienv zoux Tin-Hungh za'gengh yaac ei jienv ninh nyei daux gaux waac ceix fuqv njiec bun ninh tengx ganh dauh. Dongh naaic gorngv mv nzengc nyungc zeiv se daaux nqaang daaih gorngv oix orn hnyouv mienh muoz, oix orn hnyouv mienh muoz, oix kuinx mienh muoz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo gengh yietc zungv mbuo m'zing mangc buatc lungh ndiev baamh gen jiez gaax lungh ndiev ndau, zuqc gorngv nyungc-nyungc naaic ga'naaiv hlo faix, mbuo gorngv haic gaam sui mbiaatc sopv nyungc-nyungc oix zuqc hiuv duqv gorngv naaic yiem Tin-Hungh daaih, mbuo oix zuqc sienx dingc hnangv naaic. Nor mbuo nyei sienx fim cingx daaih wuonv, cingx daaih haih dingc, mbuo cingx daaih haih duqv. Maaih deix mv dungx gorngv nyungc-nyungc gorngv mbuo nyei qaqv, mbuo nyei banh zeic, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei cong-mengh mbuo lorz daaih. Mbuo yaac zuqc gorngv cong-mengh banh zeic za'eix Tin-Hungh mv bun mbuo lorqc, mbuo yaac mv haih maaih nyungc, mbuo oix zuqc hnangv naaic funx cingx duqv. Nyungc zeiv mv deix se jaa daaih orn deix, orn hnyouv deix mienh muoz hnangv lorqc. Maaih nyungc gorngv jaa Ging-Sou, tipv Ging-Sou. Laengz zingh oc, laengz zingh Za'gengh Fin-Saeng oc. Wuov lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh nor, mv zeiz ga'lanv youh mv baac dungz hmei oc, dungz youh. Wuov daaih dungz daaih duqv gong-hnyangx nor, yietc ong yietc ong nor, Tin-Hungh ziex dauh mbuo duqv zipv nyei oc, yietc nyungc yietc nyungc fih hnangv hnangv jangx Janx Fin-Saeng gorngv nor, ninh nyei buonc mv zeiz lorqc, mv zeiz doz ga'lanv youh lorqc, mv baac aengx maaih ganh nyungc dongh Tin-Hungh ganh duqv doz liuz aqv. Duqv naaiv dauh auv-guaa jomc naaiv ninh doz ga'lanv youh, ninh yaac duqv doz naaic nduqc nzunc hnangv lorqc. Mv zeiz gorngv hnoi-hnoi duqv naaiv nyungc nyei youh fai hnyangx-hnyangx duqv naaiv nyungc nyei qangx, o, haaix zanc youh mv ongx youh zanc-zanc doz cuotv liuz maiv haih dingh. Se maiv zeiz, mv baac yietc dauh yietc dauh ziex nzunc oc, yietc dauh nyei maengc mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh tengx lengc jeiv nyei mbuoqc horngh nyei sic oc. Naaiv gengh lengc jeiv nyei yie oix gorngv deix dien taux ih ganh nyei maengc hnangv. Ih ganh mv baac duqv ga'lanv youh se doz cuotv njiec taux nyei maengc dongh yie qiemx zuqc nyei qangx aqv. Hnangv naaic nor, hnangv lengc jeiv nyei yiem dongh yie duqv cuotv domh zuangx dorngx daaih liuz, yiem norm hnyangx naaic yie mv gaengh maaih nyanc hlaax oc. Liuz yie maiv nyanc hlaax liuz, yiem hlaax yie zuqc bun cie, yie gaav cie daaih zuqc bun cie 12 waanc oc. Mv zeiz 12 waanc, 12 cin, 12,000. Hnangv naaic nor, maaih hnoi nor yie dorh dauh nyei gorx oc, benx i muoz gorx oc, baeqc muoz gorx liuz, ninh benx maaic ndau nyei mienh. Hnangv nor yie dorh ninh mingh taux maaih nzong ndau yiem ndau พระเหล็ก ga'hlen liuz, yie dorh jienv ninh liuz mingh lorz พระเหล็ก mienh oc, Supu nor wuov, yiem Supu nor, yiem ndau พระเหล็ก liuz mingh tengx mbuox daaih hnangv, weic zuqc yie hiuv duqv ninh liuz mbuox gorngv, O, naaiv nitv ndau พระเหล็ก bieqc mingh jauv mingh พระเหล็ก naaic maaih nzopv ndau yiem naaic oc. Se gorngv haaix dauh qiemx zuqc maaiz nor, gunv mbuox ninh mbuo liuz aeqv, hitv deix ninh haih duqv deix oc, weic ninh mbuox mienh nor ninh haih duqv deix nyaanh fai nor. Liuz yie dorh yie mingh hnangv naaic nor zoux hnangv. Liuz maaih norm, maaih yietc hlaax nyieqc fai mv nangc taux nyei naaiv dauh baeqc muoz gorx naaiv dorh jienv 10 waanc nyaanh daaih an jienv nyei oc, doz njiec fai gaeng njiec fai hietv njiec nyei nza'hmien buonc 10 waanc nyaanh oc, dongh Tin-Hungh ganh mbenc, ga'lanv youh ganh doz njiec oc, nyei nyaanh dongh yie qiemx zuqc nyei, oix zuqc bun cie norm hnyangx dongh yie mv maaih hlaax hlaax oix zuqc bun 12 cin 12,000. Mv baac yiem naaiv norm qangx Tin-Hungh ganh liuc leiz mbenc naaiv norm qangx dongh mbuo hnamv taux aqv. Ei maaih hnyouv nyanc, mv gorngv maaih hnyouv nyanc, ei mingh haaix ndau zorqv nyaanh daaih bun cie lorqc. Mv baac Tin-Hungh ganh mbenc bun naaiv se mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh ganh mbenc bun mbuo yietc dauh yietc dauh nyei nza'hmien buonc naaic gengh mbuoqc horngh haic. Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv dauh auv-guaa jomc, yiem Janx fin-saeng, yiem nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc caux jienv gauh kaeqv. Laah longx haaix lamh meih duqv ndau wuov ga'lanv youh daaih dapv jienv meih ndau wuov nza'hmien maengc gorngv daaih haic, laengz zingh Tin-Hungh kouv nyei, Tin-Hungh yaac mbenc daaih, mbenc jienv bun. Yie buatc ndau wuov fin-saeng gorngv taux i buo dauh nyei maengc, za'gengh kouv yaac jomc nyei mienh yaac maaih, ninh mbuo za'gengh hnangv gorngv ninh mbuo kuonx hnyouv nyei ziangh hoc mv baac maaih Tin-Hungh nyei mienh yiem jienv sin-hlen tengx daux gaux weic yaac tengx tov Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac za'gengh muangx deix ndau wuov E^li^yaa nyei waac oc, bun tengx deix auv-guaav fai dauh sieqv dorn ninh nyei duqv dauh dorn daaih aengx daic wuov, maaih ziex nyungc buatc ndau wuov Tin-Hungh nyei mienh tengx. Yie ganh nyei maengc naaiv hnangv ndau wuov Zai Fin-Saeng gorngv nor, yie ganh maengc naaiv yie benx yietc dauh hnangv gorngv mbuo domh mienh maaih nyei mv baac se mbuo domh mienh guangc mbuo faix-faix nyei. Mbuo domh mienh guangc jienv mbuo faix-faix nyei, mbuo daaih benx kuh hanh mienh, benx dauh doh naanc dorn, doh naanc mienh. Se gorngv ndau wuov mienh mangc buatc mbuo, haiz buatc mbuo jomc, haiz kouv haic nor, ninh mbuo dorh mbuo mingh sienx Tin-Hungh, nziex mangc gaax Tin-Hungh haih tengx. Naaiv za'gengh zeiz Tin-Hungh tengx jienv dorh jienv mbuo nyei maengc. Hnangv ndau wuov mbuo maiv maaih haaix nyungc, mbuo za'gengh jomc, mbuo za'gengh mingh caux ndau wuov maa faix mbuo yiem, mbuo ganh buonc za'gengh kouv gorngv. Naaiv mingh taux mbuo yaac haiz caux ninh mbuo yiem jienv, mbuo yaac maiv maaih zinh nyaanh haiz mingh doqc sou, maiv maaih zinh nyaanh mingh za'gengh mingh kauv hoqc hnangv mienh naaiv bieqc wuov horqc dorn mingh hoqc maiv maaih. Naaiv mbuo zuqc doqc lungh muonz zanc nyei sou. Mbuo lungh hnoi mingh zoux gong, lungh muonz nzuonx daaih mingh doqc sou, lungh hnoi mingh zoux gong, lungh muonz nzuonx daaih doqc sou. Mv baac se buatc Tin-Hungh bun qaqv bun jiu-baang mienh muoz doic orn hnyouv daux gaux weic mbuo yietc dauh hnangv gorngv benx dorn doh naanc, dorn doh naanc fai kuh hanh dorn nor, ninh mbuo ga'lienh, ninh mbuo tengx jienv daux gaux weic. Buonc baav zungv daaih, ninh mbuo buatc mbuo domh mienh mv haih lorz auv bun mbuo longc nyei, ninh mbuo zungv daaih tengx mbuo, tengx haih lorz auv daaih bun mbuo, mv baac mbuo haiz mv taux ziangh hoc, mbuo ganh mv haih taux ziangh hoc, mbuo mv haih dorng jaa, mv haih longc auv. Naaiv mbuo haiz mbuo jomc haic, mv haih longc. Mbuo zungv heuc mbuo mingh zoux laangh nor, mbuo mv baac haiz mv hiuv duqv hnangv nor zoux laangh hnangv nor mv haih zoux. Naaiv mbuo daaih diev jienv hnamv Tin-Hungh, gan jienv Tin-Hungh, liuz nor doqc jienv lungh muonz sou, yietc kang doqc jiex yietc kang, yietc kang doqc jiex yietc kang, yietc kang doqc jiex yietc kang, cingx daaih mingh bieqc daaih Ging-Sou horqc. Liuz nor doqc Ging-Sou horqc cuotv daaih, yie aengx mingh doqc borqv jienv mingh. Nor cingx daaih buatc Tin-Hungh mbenc, cingx daaih haih zoux Tin-Hungh nyei gong taux ih zanc. Gorngv taux ih muonz gorngv taux ziex dauh, ziex dauh ndau wuov ndortv naanc nyei mienh, fai mienh jomc mienh, kouv nyei mienh, buangh seix hnyouv nyei sic, mv baac maaih Tin-Hungh nyei mienh yiem jienv sin-hlen tengx. Yie yietc dauh mv baac maaih Tin-Hungh nyei mienh souv jienv nyei sin-hlen tengx yie, tengx yietc dauh, tengx yietc dauh, tengx yietc nyungc, yietc dauh tengx nyungc, cingx daaih maaih taux ih zanc daaih fu-sux Ziouv. Za'gengh haiz longc hnyouv haic lorqc. Se gorngv maaih E^li^yaa yiem jienv mbuo sin-hlen nor, za'gengh longc hnyouv haic. Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei fin-saeng naaic benx yietc dauh Tin-Hungh nyei mienh yiem mbuo nyei biauv-hlen, yiem mbuo sin-hlen mangc buatc mbuo, daux gaux weic mbuo, tengx mbuo, za'gengh longc jienv haic, mangc mbuo nyei maengc, mangc mbuo lingh wuonh, mangc mbuo sienx fim, mv bun mbuo haih yangh dorngc jauv. Mbuo yaac m'normh mv nungx ba'laqc hoz fai m'normh ba'laqc ndung jiex ndaangc fai hnyouv ba'laqc ngaengc jiex ndaangc, maiv muangx Tin-Hungh nyei mienh nyei waac, Tin-Hungh nyei bou nyei waac nor, gengh kouv nyei. Nor mbuo zuqc eix hnyouv, nqoi hnyouv, nqoi eix nyei muangx Tin-Hungh, weic zuqc nduov Tin-Hungh nyei bou se ninh oix zuqc hnangv gorngv ninh oix gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic oix zuqc ei Tin-Hungh nyei zoux. Mbuo mv hiuv mbuo nor, ei jienv ninh mbuo Tin-Hungh nyei mienh nyei bou nyei waac ei jienv muangx nor, Tin-Hungh zungv maiv guangc mbuo, Tin-Hungh zungv maiv guangc mbuo, dorh jienv mbuo hnoi jiex hnoi. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo ceng Tin-Hungh oc mienh muoz. Mbuo oix zatv mbu'ndongx nyei ceng Tin-Hungh, mbuo oix zatv biangh daaih ceng Tin-Hungh, mbuo oix zatv mba'nziu daaih ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, Tin-Hungh yiem fatv mbuo, Tin-Hungh oix tengx mbuo, Tin-Hungh oix goux mbuo liuz, fih hnangv nyei mbuo mv dungx la'kuqv oc, oix zuqc maaih dauh E^li^saa, mbuo nyei Tin-Hungh nyei gong-mienh yiem fatv mbuo, daux gaux weic mbuo, tengx mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Mienh muoz, mienh muoz, gu'nyuoz dorh muoz, laengz zingh mbuo dongh yiem gorn ih muonz ziangh hoc, dangh hnangv jangx jiez gorn gauh kaeqv gorngv nor, maaih deix dien waac gorngv mv baac weic oix dorng oix setv mueiz yiem naaiv Ging-Sou nyei waac ndaangc se laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Ih muonz yiem fuqv fin-saeng yaac mbenc jienv daaih jaax zuqc longx haic liuz, bieqc diuh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx borqv jienv oc, aengx borqv jienv nzuonx daaih, aengx borqv jienv naaiv buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou, aengx borqv jienv hoqc jienv mingh oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei naaiv deix kouv naanc, bun mbuo gunv kaux Tin-Hungh oc. Daux gaux kaux Ziouv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh haih bun qangx, Tin-Hungh haih bun jauv oc, haih koi jauv bun mbuo haih laamz duqv jiex oc, haih sim duqv cuotv fai haih laamz duqv jiex dongh mbuo buangh nyei naaiv deix yietc zungv nyei kouv naanc hnangv naaiv dauh guaav jomc fai Sunem nyei, Sunem nyei m'sieqv dorn fai aengx caux jienv ninh nyei E^li^saa nyei dongh daaih hoqc Ging-Sou dongh nyanc hopv maaih ndie-laengc liuz Tin-Hungh ganh yaac tengx orqc, bun E^li^saa haih tengx zoux benx nyanc duqv nyei lai-hnaangx. Hnangv nor naaiv se tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz ndaang oix bun qangx gorqv-kaeqv yaac fuqv fin-saeng aengx maaih hnyouv tipv deix dienv fai jaav deix dienv ndaangc mbuo guon nyei ziangh hoc orqc. Koi daaih maiv oc fin-saeng. Maiv hnyouv lorqc, dongh nduov oix jaa waac bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv goiv yienc, Tin-Hungh zanc-zanc yiem jienv nyei. Mbuo gunv fongc horc maengc, fongc hnyouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longc mbuo, liuz mbuo nyei buonc, mbuo qiemx zuqc nyei jauv Tin-Hungh zungv oix ziux yungz mbuo. Yie yaac fu-sux Tin-Hungh yiem hnyangx-jeiv nyeic mingh hoqc Ging-Sou, yiem ndaangc mingh hoqc Ging-Sou daaih, nduov cuotv biauv daaih, nduov fongc hnyouv Tin-Hungh ziux yungz. Yiem 17 hnyangx mingh hoqc Ging-Sou, aengx hoqc Ging-Sou jopv daaih zoux jienv Tin-Hungh gong taux ih zanc, hnyangx-jeiv 70 aqv, nduov mv haiz nduov youh dangx aqv. Mbuo nyei youh mv dangx. Maaih Tin-Hungh ziux yungz youh zanc doqc jienv nyei, liuz mbuo jiex duqv mingh, nduov hnangv Tin-Hungh mbuox, hnangv E^li^saa mbuox dauh guaav nor, meih nyei youh, nyaanh nyei youh naaic gauh duqv meih mbuo yungz maengc taux muotv seix. Yie gengh buatc Tin-Hungh hnangv nor ziux yungz yie mbuo hmuangv doic fu'jueiv la'haaix taux ih zanc, Tin-Hungh mv goiv yienc, mv duqv butv-zoih hnangv mienh wuov, weic zuqc mbuo duqv fongc horc maengc guangc baamh gen nyei jauv, mv lorz baamh gen nyei jauv mi'aqv. Liuz aeqv, dingc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, mv baac mv duqv ngorc yietc nzunc mi'aqv, mv zuqc ngorc yietc nzunc, Tin-Hungh ziux yungz nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz, mv duqv la'kuqv oc. Orqc, naaiv yaac fuqv fin-saeng hiuv duqv gorngv wuov E^li^saa nyei japv mba'biei ndaaih hnangv yaac fuqv fin-saeng nor fai? Mv baac ih zanc naaiv dauh E^li^saa, naaiv dauh yaac fuqv fin-saeng yiem บ้านใหม่ลมเย็น yiem Zingh Kamv orqc, yiem Zingh Kamv, yiem บ้านใหม่ลมเย็น. Mienh muoz, mbuo maaih qangx naaiv funx yietc benx mbuo nyei yietc dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh, funx benx yietc dauh E^li^saa orqc. Maaih qangx gunv mingh lorz oc, lorz yaac fuqv fin-saeng njaaux mingh, jiu tong mingh bun fin-saeng, mingh njaaux fin-saeng yaac duqv, mingh bun fin-saeng daux gaux weic, yie duqv mingh caux fin-saeng njaaux buangh bueix i nzunc orqc, yaac fuqv fin-saeng nyei biauv nyei orqc, bueix i muonz buo muonz yaac fuqv fin-saeng nyei biauv gengh haiz duqv maaih qangx buangh doic orn-lorqc a'hneiv orqc. Mv dungx gamh nziex yaac fuqv fin-saeng oc. Gorngv ei nziex yaac fuqv fin-saeng naaic, nziex ninh benx fin-saeng hlo haic ninh, mbuo maiv doic mingh fatv mingh lorz fai? Yaac fuqv fin-saeng hnamv dauh dauh orqc, yie duqv mingh caux duqv njaaux gengh haiz orn hnyouv haic. Mv dungx la'kuqv mingh lorz qangx, gorqv-kaeqv mingh yaac haav. Mingh mi'aqv, mingh mi'aqv loh. Nduov wuov fin-saeng bun duqv nduov wuov mbuoqc ga'fei daaih hopv kuv haic oc, laengz zingh. Gaengh duqv njaih orqv, yie duqv njaih orqv naaiv njanc ndeic loh. Njaih orqv yiem jienv naaiv nyei, la'kuqv mv juix wuov fin-saeng mingh bun, nduov wuov hnamv jienv haaix hnoi buangh haic duqv bun njaih orqv. Deix mingh zorqv fin-saeng, deix mingh zorqv. Fai nduov wuov bun ti yux daaih yie fungx fai haaix nor. Mv gaengh fungx lorqc, hiuv jienv naaic deix maanc mingh zorqv fin-saeng, laengz zingh camv. Naaiv se laengz zingh mienh muoz oc, laengz zingh camv. Gorngv taux nyei maengc nor, hnangv gorngv taux nduov wuov yie ganh nyei maengc hnangv nor, jiex gorngv daaih nor, yie buatc naaiv maaih camv laanh yie naaiv korng laanh mienh, yie naaiv korng laanh nyei mienh za'gengh hiuv duqv yie nyei maengc longx haic. Mbuo zuqc mbuo juangc laangz nyei mienh. Mv dauh naaiv yie buatc naaiv wuov Muangx Fuqv, Muangx Fuqv orqc, Sic Baac Potv, Muangx Fuqv Muoc. Ninh caux nyei muoc daaih doqc wuov baan mienh naaiv, yie mbuo hiuv duqv longx haic, hiuv duqv doic longx. Ninh hiuv duqv yie mbuo hnangv doic longx, hiuv duqv nyei die nyei maa, mbuo hiuv duqv nyei, yie ganh nyei buonc hnangv nor, buangh daaih nyei sic naaiv longx laic, mv baac yie buatc camv dauh korng laanh mienh yiem naaiv nyei. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Jiex nor haaix, yie mbuo oix dingh njiec nor oix gorngv deix waac nor, lingh jeiv nor yie gengh haiz laengz zingh dongh nduov wuov mbuo muangx dienx taaih nyei mienh, dongh guaax hnyouv taux mbuo dienx taaih nyei jauv. Se gorngv maaih haaix nyungc bieqc mangc buatc maiv horpc la'haaix nor, guaax hnyouv duqv mbuox tong mbuox taux naaiv za'gengh haiz longc hnyouv haic oc, za'gengh laengz zingh. Mv zeiz gorngv nouz mbuo fai haiz qiex jiez mv zeiz lorqc, za'gengh haiz laengz zingh weic zuqc mbuo baeng norm muangx, baeng hnyouv guaax taux. Liuz nor haiz gorngv oix bun mbuo dienx taaih naaiv haih cuotv dongh wuov haih maaih ceix sienx fim, za'gengh benx Ging-Sou, benx cing-nzengc nyei dienx taaih. Maaih haaix nyungc zorpc bieqc haiz hnyouv maiv kuh yiem fai maiv nangc horpc fai nor, liuz nor haiz hnyouv maiv nangc daaih nor, mbuox taux nor za'gengh haiz laengz zingh camv haic oc. Lingh jeiv nyei duqv mbuox taux nduov wuov Meiv-Guoqv mienh muoz oc, Meiv-Guoqv mienh muoz za'gengh hnamv taux dienx taaih yaac guaax hnyouv taux naaiv duqv mbuox yie mbuo, yie mbuo laengz zingh camv. Naaiv dongh yie mbuo jiex daaih wuov norm hlaax wuov yie mbuo cuotv nyungc baav haiz nduov wuov, mv oix gorngv muonc, mv oix gorngv muonc, mv oix gorngv ndoh, se gorngv gorngv muonc gorngv ndoh nor mbuo haaix dauh oix hiuv duqv taux naaic nor, ceix gunv binh heuc daaih ceix yie gorngv yie a'hneiv nyei, mv baac maiv mbienc gorngv cuotv nyei naaiv dienx taaih oc. Se laengz zingh camv. Liuz nor se yie mbuo maiv nouz lorqc, za'gengh a'hneiv lorqc, za'gengh tengx jienv mangc, tengx jienv zorc, tengx jienv fioux mbuo dienx taaih haih cing-nzengc, yaac za'gengh benx yietc norm dorngx, yietc norm qangx, yietc norm qongx, fai yietc norm dorngx dongh nduov wuov haih ceix mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang nyei sienx fim, ceix mbuo nyei sienx fim longc henv jienv mingh. Maaih haaix nyungc haih zorc bieqc dongh maiv horpc nyei jauv gunv binh mbuox, gunv binh mbuox, yie mbuo a'hneiv nyei zipv, a'hneiv nyei zorc, zorc dienx taaih yaac zorc yie mbuo ganh yaac fih hnangv nyei oc. Laengz zingh camv. Nor za'gengh haih longc hnyouv lorqc, mbuo mbuox taux mbuo fin-saeng, mbuo zungv ga'nziex mbuox taux yie mbuo fai mv ga'nziex mv mbuox taux dienx taaih, mv baac mbuox taux mbuo fin-saeng, mbuo fin-saeng zungv hnamv dienx taaih nyei mienh fih hnangv nyei, duqv mbuox taux yie mbuo. Naaiv yie mbuo haih longc hnyouv aqv oc, longc hnyouv yaac laengz zingh camv. Yaac tov mienh muoz yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh, mv gorngv meih mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem Taiv deic, Laauh Guoqv, fai yiem Janx-Zei, fai yiem Meiv Guoqv, yiem Faah Guoqv, haaix norm dorngx Canada wuov fai, tengx jienv daux gaux weic, tengx jienv daux gaux weic mbuo dienx taaih haih ndaauv jienv mingh, yaac benx yietc norm dienx taaih zuqc haih ceix nduov wuov mbuo mienh nyei, Iu-Mienh nyei jiu-baang nyei sienx fim hlo henv jienv mingh. Corc maaih mienh camv haic dongh ninh mbuo maiv maaih qangx haih mingh nyanc zoux fai leih go jiu-baang fai namx hnyouv fai mv baac ndorm muonz, ndorm muonz wuov maaih Tin-Hungh nyei kuv waac kuv fienx Ging-Sou daaih taux mbuo nyei biauv, daaih taux mbuo nyei điện thoại, điện thoại daaih bun cuotv naaiv nitv jienv mbuo m'normh, nitv jienv mbuo maengc, nitv jienv mbuo m'normh fatv mbuo duqv hiuv duqv haiz duqv muangx, haih ceix haih tengx mbuo oc. Naaiv se laengz zingh oc, mbuo tengx jienv mangc, tengx jienv fioux, tengx jienv zorc mbuo dienx taaih oc. Naaiv se gengh lengc jeiv nyei laengz zingh Tin-Hungh duqv daaih ih zanc buangv 30 hnyangx yaac tengx jienv daux gaux weic borqv jienv ndaauv jienv mingh oc. Yie ganh nyei buonc nor gorngv zaqc mbuox mienh muoz, zien-zien nor yie ganh nyei gong-buonc nor yie horpc zuqc yiem mbu'ndongx mienh, weic zuqc yie mbuo maaih 22 fingx. Yie mangc zuqc naaiv 22 fingx nyei dienx taaih. Naaiv mbuo yaac gorngv camv nyei, mv baac se mbuo mienh nyei buonc nor haiz daux gaux jienv nyei lorz dauh daaih div yie cuotv naaiv dienx taaih liuz nor yie oix zuqc mingh yiem wuov mbu'ndongx mienh, yiem mbu'ndongx nyei dorngx. Liuz nor tengx ziex camv fingx nyei mienh la'haaix. Naaiv daaih mv lauh naaiv haih benx hnangv naaic nor, haih benx hnangv naaic nor oc. Nor tov mienh mbuo tengx jienv daux gaux oc, tengx jienv daux gaux liuz nor maaih mienh daaih borqv jienv mbuo dienx taaih mingh wuov ndaangc, borqv jienv mingh yaac tengx jienv sienx fim, mingh jiu-baang camv jienv faaux, tengx mienh sienx fim henv jienv faaux. Laengz zingh oc, yie tov gorngv nzengc naaiv. Hnamv daaih laengz zingh mienh muoz lorqc, laengz zingh mienh muoz duqv tengx jienv gorngv taux naaiv. Yie mbuo deix wuov m'deix mienh muoz gorngv daaih taux naaic, m'deix fangx la'haaix, fangx ndaangc fangx daic la'haaix, yie mbuo tov sortv cuotv naaiv dienx taaih mi'aqv oc. Yie mbuo sortv cuotv dienx taaih mi'aqv. Laengz zingh camv. Yaac fih hnangv nyei oc, hnangv jangx gauh-kaeqv gorngv nor, zanc-zanc duqv gorngv yiem naaiv dienx taaih naaiv se mv zeiz haaix dauh nyei, mv baac benx mbuo nyei Iu-Mienh, Iu-Mienh dienx taaih. Hnangv naaiv nor mbuo yietc zungv caux jienv goux, caux jienv mangc, caux jienv a'hneiv, caux jienv zorc, caux jienv fioux, liuz caux jienv jiu tong mbuo maaih hnyouv horpc fai mv horpc, maaih hnyouv longx fai mv longx, caux jienv mbuo. Liuz lengc jeiv nyei yiem yie ganh nyei nza'hmien buonc yaac tov zuiz orqc, yiem bangc norm qangx tov zuiz caux mbuo yietc zungv muangx Iu-Mienh dienx taaih nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz fai dongh maaih buonc duqv dengv taux yie, dengv jienv yie duqv maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem mungv naaiv orqc, dongh wuov nzunc baav mbuo hnamv mv zaaix fai nzunc baav mbuo yaac duqv mingh cuotv ga'nyiec zoux nyei gorngv nyei waac mv zeiz yiem mbuo nyei jiu-baang, mv zeiz yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mbu'ndongx orqc. Hnangv naaic nor yiem pou-tong nyei jauv, yiem pou-tong nyei wuic fai orqc, dongh mbuo hnamv gorngv nyei nzunc baav mbuo mienh muoz gorx-youz buatc liuz haiz mv kuh yiem hnyouv fai haiz mv longx hnyouv. Hnangv naaic nor laengz zingh oc, dongh duqv jiu tong fienx daaih taux bun yie mbuo hiuv orqc, bun yie hiuv liuz aqv, yiem naaiv mingh yie oix dingc njiec liuz aqv, mangc dingc yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mangc dingc mbuo nyei Tin-Hungh, mangc dingc Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor se laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh meih mbuo hnamv yie mbuo, yie mbuo hiuv funx gorngv meih mbuo hnamv dienx taaih, meih mbuo hnamv yie mbuo, meih mbuo cingx daaih jiu tong mbuox yie mbuo, zorc yie mbuo. Hnangv naaic se laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo waac jiu tong bieqc daaih zorc yie mbuo. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Hnangv naaic nor setv mueiz oc, ih muonz Iu-Mienh dienx taaih mbuo buangh doic yaac ziangh hoc ziex camv deix nyei oc. Ih muonz mbuo maaih camv nyungc nyei jiu tong, maaih camv nyungc nyei duqv daux gaux weic, maaih camv nyungc nyei duqv gorngv taux se hnangv naaic nor ih muonz se jiu tong nzengc lungh naaiv liuz mbuo dih norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Nor setv mueiz tov zanc fin fin-saeng oc. daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc. Fin-saeng aac, ndaangc fin-saeng daux gaux nor, mv dauh ndau wuov, fin-saeng aac, mv dauh ndau wuov heuc ga'naaiv benx yie fungx cuotv naaiv oc, fin-saeng aac naaiv. Fin-saeng mangc gaax naaiv ninh mbuox heuc ndau wuov Bungx Tengx Haac nor, benx hiuv duqv ninh gorngv heuc tov daux gaux weic ninh nyei m'jangc orqc, ninh nyei m'jangc hopv, m'jangc mun hopv daaih yaac maiv haih longx orqc. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic ninh m'jangc dorn daaih maaih baengh hopv. Tengx yie nyei jaang, jaang mun, mv zeiz m'jangc dorn, jaang hopv, hopv. Tengx yie nyei jaang mun hopv, diev yaac maiv haih longx orqc. Ok, ok. Daux gaux weic. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv bun mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx duqv juangc jienv yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, duqv juangc jienv, duqv yaac Fuqv Saeng-Diex dorh mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, meih mbuo duqv buatc taux za'gengh Ziouv Tin-Hungh mbuoqc horngh peix fuc nyei fuqv, weic nzie jienv weic njiec taux dongh E^li^saa dongh weic tengx auv-guaav jomc. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv dongh deix jauv za'gengh gengh tengx duqv yie mbuo yaac orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Ih hnoi mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, zanc mbuo yiem jienv nyei lungh ndiev, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se yietc liuz dongh mv goiv yienc nyei Ziouv, zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem. Ziouv meih yietc liuz mv goiv yienc nyei Ziouv Tin-Hungh, en fuqv maanc muotc yiem Ziouv Tin-Hungh meih nyei buoz. Yietc zungv dongh Ziouv Tin-Hungh maaih maaih nzoih nyungc-nyungc. Ziouv aac, ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yie mbuo bungx hnyouv, yie mbuo ziepc zuoqv gan longx Ziouv Tin-Hungh, deix mbuo yiem seix zaangc deix mbuo qiemx nyei, weic zuqc Ziouv gorngv Ziouv laengz deix mbuo qiemx nyei, Ziouv oix ceix fuqv bun nzoih. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun yie mbuo yietc zungv dongh Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie mbuo haih bungx hnyouv weic sienx longx Ziouv Tin-Hungh, gan longx Ziouv Tin-Hungh. Maaih gunv mbuo yiem seix zaangc mbuo lorz nyanc lorz hopv, yie mbuo yaac da'yietv oix zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh ndaangc, dorh Ziouv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, longc Ziouv Tin-Hungh zoux bieiv dorh yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, mbuo aengx juangc jienv nor daux gaux weic deix zanc dauh naaiv fun fai muoc ninh nyei mbuox heuc wuov Ngaa, zanc ninh nyei dongh wuov die fai benx baengc daaih benx mbutv jaang mun, hnopv kouv. Ziouv tengx jienv nor zorc longx bun ninh nyei baengc, bun ninh nyei baengc longx daaih dangx gorn maaih qaqv maaih baengh orn. Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc haic aqv. Yie mbuo dingh njiec hitv kuonx yaac tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv mbuo mienh muoz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh mienh muoz, laengz zingh mienh muoz camv dongh gan jienv muonz dienx taaih caux maaih baeqv lingh daaih naaiv laengz zingh mbuo fiev nzaangc daaih yie mbuo buatc nzengc, baac se yie mbuo naaiv haiz weic zuqc ziangh hoc zoqc haic nor maiv maaih qangx doqc orqc mbuo waac. Liuz laanh njang hnoi njang ndorm mbuo aengx maaih dienx taaih zeiz nyei saah? Zeiz nyei, 10 norm ziangh hoc mbuo aengx daaih hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv fin-saeng mbuo yaac mienh muoz yietc zungv. Hnangv nor, bye bye oc. Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn. Bye bye oc, baengh orn nyei.